Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Endehon hamu ma di Jahowa ende na imbaru, ai nunga dipambahen Ibana angka halongangan. Nunga dipabotohon Jahowa hatuaonna. Nunga dipapatar Ibana hatigoranna di adopan ni angka sipelebegu. Nunga ditumpahi tangan siamunna na badia i Ibana. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, suru ma Tondi Parbadia tu rohanami, asa tarapul situtu rohanami marhitehite haheheon ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Jala asa lam ganda haporseaonnami marhitehite panghirimon na mangolu, asa tongtong huingot hami, na hehe do hami muse sian na mate, songon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, naung hehe sian na mate i. Amin. Tangihon hamu ma patik ni Debata. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Patik paduahon. Ndang jadi ganaonmu, jala ndang jadi sumanonmu manang aha di banua ginjang dohot di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna, ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiaon ari Minggu i, di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari pariadanna i jala diparbadiai. Patik palimahon. Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik paonomhon. Unang ho mamunu. Patik papituhon. Unang ho mangalangkup. Patik paualuhon. Unang ho manangko. Patik pasiahon. Unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Patik pasampuluhon. Ndang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Ndang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona baoa, manang naposona boruboru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha pandok ni Debata taringot tu patik na 10 i, on do. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, pargogo na so hatudosan jala parrimas. Siluluhon dosa ni amaama tu pinomparna, ro di sundut patoluhon, ro di sundut paopathon, pinompar ni angka na sogo roha di ahu. Alai, asi do rohangku di angka marriburibu, angka na marholong ni roha di ahu, na so mangalaosi patikki. I ma sahatna, rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tatopoti ma dosanta na godang i tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, jala Ama parasi roha. Ndang lomo roham mida hamatean ni pardosa. Mulak ma nian parjahat i tumadingkon dalanna, asa mangolu ibana. I do dipangido roham. Ala ni i umbaen hupangido hami, sai sundati ma torutorum, asa unang mangonai be tu hami. Sai sesa sude dosanami, asa mangolu hami di bagasan asi ni roham. Sai pargogoi ma hami, asa margogo hami, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Ro ma hamu tu Ahu, asa mangolu tondimuna, ninna Tuhan Jahowa. Tung sura rara dosamuna songon abit bunga dapdap, bontar do bahenonku songon itak. Nang pe rara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di Debata na ginjang. Amin. Tajaha ma epistelta di minggu on, i ma sian Mateus 15 ayat 8 sahat tu ayat 20. Dipasangap pamangan ni bangso on do Ahu, alai anggo rohanasida dao do sian Ahu. Jala magopo do panganasida, ai poda ni jolma do dipadaon nasida. Laos dijou ma natorop i tu jolona, didok ma tu nasida: Tangi jala parate-haratehon hamu ma. Dung i didapothon angka siseanna ma Ibana, ninna ma: Diboto Ho do tahe, naung targasip angka Parise umbege hata ondeng? Pasombu hamu ma nasida. Angka partogi na mapitung do nasida, manogu na mapitung. Alai molo na lonap manogu na mapitung, targodung do nasida duansa. Jadi didok Jesus ma: Tong dope so marroha nang hamu? Alai angka na ruar sian pamangan, sian roha do i hehe. Laos i do mangaramuni jolma i. Angka i do na mangaramuni jolma. Alai ndada ramun jolma anggo mangan so marburi. I ma sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amin. Dipasada holong na i, saluhut na porsea i, na tarjou tu sada panghirimon i, songon daging ni Kristus i. Rap masiurupan ma di bagasan holong na i, maradopi na sonang ni Tondi i, pinadomu ni dame i. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so antudosan, na tumopa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon si Maria, na gabe sian Tondi Porbadia, na borhat songon Tuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bani, i ma Pontius Pilatus, na mate tarpajar Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua ni tano, na mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul di siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so antudosan i. Disi ma Ibana manguhumi halak na Horas ma di hita. Horas. Saya akan bacakan beberapa nomor atau poin di warta jemaat kita dalam satu minggu ini. Na marminggu adalah Kantate, endehon hamu ma di Jahowa ende na imbaru. Topik, ingkon mamujimuji Jahowa do angka na husosohi Ibana. Orang yang mencari Tuhan akan memuji namanya. Hari ini kita akan mengumpulkan persembahan dalam dua amplop ke depan altar, satu amplop untuk huriya, pembangunan dan kantor pusat, dan satu amplop khusus dana pendukung program gereja. Nomor 5, jemaat mandat. Mulai hari ini, Minggu 28 April 2024, diterima menjadi anggota Jemaat Mandat HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah, yaitu Saudari Deborah Novelinda boru Simamora dari HKBP Cibubur, Resort Cibubur, beralamat di Jalan Ahmad Yani 288 G Bandung, masuk sektor 12 RAAP. Nomor 6, pelantikan fungsionaris HKBP Bandung Reformanda periode 2024-2028. Pada ibadah ini akan dilaksanakan pelantikan fungsionaris HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah, yaitu Majelis Perbendaharaan Huria, Bendahara Huria, Sekretaris Huria, dan Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia periode 2024 sampai periode 2028, serta pelantikan pengurus seksi periode 2024 hingga 2026, dan pelantikan di luar dewan dan seksi yang berjudul pengurus dan bagian pelayanan HKBP Bandung Reformanda periode 2024-2026. Kemudian di acara pelantikan itu juga akan dilantik guru-guru sekolah minggu periode 2024 hingga 2026. Nama-namanya boleh kita baca di warta jemaat. Juga pelantikan pendamping remaja periode 2024 hingga 2026. Namanya juga tertera di warta jemaat. Nomor 9, paborhathon dohot pangojakhonon pandita fungsional HKBP Resort Bandung Tengah. Pada ibadah hari ini, HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah akan dilaksanakan acara paborhathon pendeta fungsional, Pendeta Pandalan Gultom, S.Si., Teologia, dan pangojakhonon Pendeta R. H. Nababan sebagai pendeta fungsional di HKBP Resort Bandung Tengah. Nah, ibadah Minggu akan dipimpin oleh Pendeta Hasian B.M. Simamora, S.Th., anggota MPSD, dan yang mewakili Praeses HKBP Distrik 18 Jabar Tenggie. Sebagai ucapan syukur atas pelayanan Pendeta HKBP, Pendeta Pandalan Gultom, S.Si., Teologia, selama melayani di HKBP Bandung Reformanda, Resort Bandung Tengah, kita akan memberikan tanda kasih kepada Pendeta Pandalan Gultom, S.Si., Teologia, dan keluarga dalam amplop khusus yang diserahkan setelah ibadah. Jadi amplop yang kita sudah terima, amang inang dan naposo, itu diserahkan langsung ke pendeta nanti setelah ibadah di depan, cing. Jadi tidak masuk dalam peti persembahan, tetapi diberikan langsung ke amang pendeta dan keluarga, sekali lagi setelah ibadah di depan sini. Oke. Sebagai informasi tambahan, Amang Pendeta E. Nababan, R.H. Nababan dan keluarga didampingi oleh Seksi Ama HKBP Sumbersari dan sudah melayangkan koor, dan kiranya Tuhan memberkati pelayanan yang sudah disampaikan, dan kiranya Tuhan juga memberkati Seksi Ama HKBP Sumbersari. Mauliate ma di hamu. Amang dan Inang, setelah ibadah selesai nanti akan dilanjutkan acara ramah tamah, yaitu kita akan makan siang bersama, dan setelah itu kita, setelah makan kita kembali masuk ke gereja. Jadi kita akan makan di luar gereja, karena tidak boleh makan di dalam gedung ini. Setelah selesai kita makan, kita masuk ke acara ramah tamah di sini, penyampaian kata sambutan ataupun kata-kata perpisahan di gereja sini. Jadi setelah makan, kita kembali masuk ke dalam gereja ini. Nomor 11, Paskah Padang Sektor 6 Cipaganti, Sekoci, pada hari Rabu 1 Mei 2024, pukul 9 waktu Indonesia Barat, bertempat di Grace Rose Farm, Jalan Kolonel Masturi nomor 305, Sektor 6, Cipaganti, akan melaksanakan ibadah Paskah Padang dan keakraban. Seluruh jemaat Sektor 6 Cipaganti diharapkan kehadirannya. Nomor 13, ibadah penghiburan. Pada hari Minggu, 5 Mei 2024, setelah ibadah pukul 10 WIB, di gereja akan dilaksanakan ibadah penghiburan pada keluarga F. Siahaan, Inang Tiur boru Silitonga, yaitu jemaat Sektor RAP, atas meninggalnya Nyonya Siahaan boru Silitonga beberapa waktu yang lalu. Jemaat Sektor 12 RAP diundang untuk mengikutinya. Nomor 14, pembentukan kelompok pendoa misionaris di dalam dan luar negeri, dan di luar negeri. Pada hari Senin besok, 29 April 2024, pukul 9.30 WIB di HKBP Bandung Barat, akan dilaksanakan pembentukan kelompok-kelompok pendoa di berbagai distrik untuk menopang pelayanan para 12 orang misionaris HKBP ke empat negara di Afrika. Yang diundang untuk menghadiri pembentukan tersebut dari setiap huria adalah ketua sending, sebanyak satu orang, periode 2024-2026, pengurus Dewan Marturia, tiga orang, periode 2024-2028, para pendeta resort dan pimpinan jemaat yang ada di HKBP Distrik 18 Jabarteng D. Sebagai pembicara, yang pertama adalah Ompu I Ephorus HKBP, kedua Kepala Departemen Marturia HKBP, dan ketiga Kepala Biro Pekabaran Injil atau Sending. Partangiangan sektor bisa kita baca di Warta Jemaat. Berita Dewan Diakoni, yaitu Seksi Diakoni Sosial, pada hari Minggu 12 Mei 2024, mulai pukul 8 sampai pukul 10, bertempat di Konsistori Gereja. Seksi Diakoni Sosial bekerja sama dengan PMI Kota Bandung melaksanakan program donor darah. Diharapkan untuk partisipasi dari jemaat yang memenuhi syarat boleh mengikuti donor darah pada hari tersebut. Ucapan selamat ulang tahun. Ada 15 nama data dari gereja kita yang tertera dalam warta jemaat, dan juga mungkin kalau ada yang nama yang tidak tertulis tapi berulang tahun dari tanggal 22 sampai 28 April 2024, kami undang untuk berdiri. Kalau hadir, di atas maupun di bawah. Tidak ada yang hadir. Baik, Parhalado HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 22 hingga 28 April 2024. Firman Tuhan untuk berulang tahun terambil dari Yohanes 14 ayat 27, "Damai sejahtera kutinggalkan bagimu, damai sejahtera-Ku kuberikan kepadamu, dan apa yang kuberikan tidak seperti yang diberikan oleh dunia kepadamu. Janganlah gelisah dan gentar hatimu. Dame do hutinggalhon di hamu, dame na di Ahu, i do hulehon di hamu, ndang songon pangalehon ni portibi on pangalehonku. Unang ma bonsa, jala unang ma mabiar rohamuna." Sekali lagi, gereja mengucapkan selamat ulang tahun. Tuhan memberkati. Berita keuangan, dalam satu minggu ini, total penerimaan atau keseluruhan sebesar 26.422.029 rupiah. Penerimaan huria 18.213.100 rupiah. Sentralisasi 6.774.900 rupiah. Pembangunan sebesar 1.034.029 rupiah, dan lain-lain sebesar 400.000 rupiah. Di halaman terakhir dari warta jemaat kita, tertera di situ daftar persembahan jemaat dalam pesta syukur hari ulang tahun ke-13 HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah. Demikian warta jemaat kita minggu ini. Mari kita satukan hati, kita berdoa. Kami bersyukur, berterima kasih kepada-Mu, ya Tuhan, untuk kesempatan yang berharga Kau masih memberikan kepada kehidupan, nafas kehidupan bagi kami, ya Tuhan. Terlebih, Tuhan, kesempatan untuk bersekutu, berkumpul di rumah-Mu, Tuhan, untuk beribadah kepada-Mu. Itu semua adalah karena kasih dan kemurahan-Mu, dan kiranya Kau membuka mata hati kami, Tuhan, untuk mengerti, menghargai, dan bersyukur atas kasih-Mu itu, Tuhan, Terlebih Tuhan, kami boleh melakukan, menuruti, mengikuti apa yang menjadi kehendak-Mu atas kami, ya Tuhan, sehingga kami boleh menjalani hidup kami, Tuhan, di jalan kebenaran-Mu saja. Bapa yang baik, kami bersyukur, berterima kasih kepada-Mu, Tuhan, karena Engkau boleh menempatkan kami sebagai warga negara Republik Indonesia ini, Tuhan. Kami berdoa untuk bangsa ini, Tuhan. Berkatilah bangsa ini, Tuhan, jadi tempat yang nyaman buat kami, Tuhan. Tempat yang membuat kami damai sejahtera dan sukacita, Tuhan. Terlebih kami boleh berkarya dengan tenang, berkarya dengan baik, Tuhan, mengembangkan apa yang menjadi kemampuan kami, Tuhan, untuk kami maupun untuk negara ini. Terlebih, Tuhan, biarlah negara ini juga menjadi suatu tempat yang aman dan nyaman juga bagi kami, sukacita bagi kami untuk beribadah kepada-Mu, Tuhan. Tolonglah, ya Tuhan, jauhkanlah segala hambatan yang membuat kami tersesak, Tuhan, ataupun terdesak karena kesulitan yang kami hadapi dalam ibadah ataupun dalam melaksanakan ibadah kami, Tuhan, di seluruh tempat di Indonesia ini. Kasihanilah kami, ya Tuhan. Dan kami juga, Tuhan, berdoa buat saudara-saudara kami, Tuhan, yang kami dengar mengalami ama dan lansia. Sertai mereka, Tuhan, dalam kehidupan mereka, dalam pergumulan, pertumbuhan, atau apa pun juga mereka hadapi, Tuhan, tolong mereka dan lindungi mereka, Tuhan, agar mereka boleh menerima kehidupan daripada-Mu, Tuhan, menjalani kehidupan mereka dengan yakin bahwa Engkau akan selalu menolong mereka. Dan secara khusus, Tuhan, kami berdoa buat Timothy Simbolon, Engkau tetap memberikan kelancaran berkomunikasi, Tuhan, dalam pertumbuhannya, Tuhan, secara fisik maupun secara mental. Tolong dia, Tuhan, tolong juga keluarganya, Tuhan, orang tuanya dan kakaknya, dalam membantu dan menemani Timothy Simbolon tersebut. Terima kasih, Tuhan, kami berdoa untuk rencana Badan Pembangunan Gereja ini, Tuhan, untuk mengadakan fasilitas untuk ruangan di lantai dua dan basement. Ajari mereka, berikan hikmat bagi mereka, Tuhan, dalam upaya mereka mendapatkan, mengusahakan fasilitas-fasilitas tersebut. Terima kasih, Tuhan, saat ini kami berdoa buat saudara-saudara kami di persiapan HKBP Lembang dan persiapan HKBP Sumedang. Dan segala pergumulan, rencana, atau berbagai program yang sudah dilakukan ataupun direncanakan, Tuhan tolong sertai mereka juga, Tuhan, agar mereka pun mendapatkan apa yang menjadi kerinduan mereka, Tuhan. Pakailah HKBP Lembang dan HKBP Sumedang, Tuhan, menjadi alat-Mu juga, jadi alat pekabaran Injil bagi orang-orang sekitar gereja mereka, Tuhan, sehingga semakin banyak orang datang kepada-Mu, semakin banyak orang percaya kepada-Mu, Tuhan. Bapa yang baik, saat ini kami berdoa untuk Amang Pendeta Vandalan Gultom dan keluarga, Tuhan, yang hari ini akan diberangkatkan paborhat ke gerejanya di HKBP Salatiga. Tuhan, Engkau sudah memberi kesempatan baginya, Tuhan, melayani di HKBP Bandung Reformandi ini, Tuhan. Biarlah apa yang sudah dilakukannya itu menjadi berkat, menjadi hal yang baik bagi gereja-Mu di HKBP Bandung Reformanda ini, Tuhan. Dan di gereja yang baru yang akan dilayankan Tuhan, HKBP Salatiga, urapi dia juga, Tuhan, dalam melakukan tugasnya sebagai pendeta di sana. Pakailah dia, ya Tuhan, sebagai pelayan-Mu yang terbaik di HKBP Salatiga. Boleh membawa gereja HKBP Salatiga menjadi gereja yang mengabarkan Injil, sehingga orang-orang di sana, Tuhan, semakin teguh, imannya. Dan terlebih, Tuhan, boleh menarik orang-orang belum mengenal Engkau, Tuhan, melalui pelayanan yang Kau berkati melalui Pendeta Vandalen Gultom ini, Tuhan. Demikian juga, Tuhan, kami berterima kasih untuk pengganti Amang Pendeta yang meneruskan karya Pendeta Vandalen Gultom, yaitu Amang Pendeta R.H. Nababan dan keluarga. Kau urapi juga Amang Pendeta dan keluarga, Tuhan, sebagai pelayan-Mu yang baik, pelayan-Mu yang terbaik di gereja-Mu di HKBP Bandung Reformanda ini, Tuhan. Engkau yang menyertai, Tuhan, agar apa yang dilakukannya adalah seturut kehendak-Mu, dan itu boleh membawa sukacita, damai sejahtera, dan pengembangan pelayanan di HKBP Bandung Reformanda ini, Tuhan. Kami serahkan hidup kami, Tuhan, sepanjang hari ini dan sepanjang hari yang masih Kau berikan bagi kami, Tuhan, agar kami tetap berjalan di jalan kebenaran-Mu. Inilah doa kami, Tuhan, di dalam nama Anak-Mu, Yesus Kristus, Tuhan Juru Selamat kami, kami sampaikan doa ini. Amin. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus, hata ni Debata di hita di minggunta sadari on, i ma na tarsurat di Psalmen bindu 22 ayat 26 sahat tu ayat 32. Tapaihutihut ma, songon on ma didok disi. Asa Ho do haroroan ni pujipujianku di tongatonga ni huria na ria i, gararangku ma angka bagabagangku di jolo ni angka na mangkabiari ibana. Sai mangan do sogot angka na dangol i jala butongan? Ingkon mamujimuji Jahowa do angka na usouso di ibana? Sai huminsa do rohamuna salelenglelengna. Ingoton ni isi ni liat portibi on ma i, gabe mulak ma nasida tu Jahowa, jala marsomba tu jolom do sogot sude angka marga ni parbegu. Ai Jahowa do nampuna harajaon, jala panggomgom di angka parbegu. Mangan jala marsomba do sogot sude angka na gok na hum di tano on. Marsinggang tu jolona do sogot sude angka na marsingkor ro di na mate gasing. Sai adong do pinompar ni manisia na mangoloi ibana, angka na manaringoti Tuhan i tu pinomparna sogot. Ro do angka nasida sogot manjamitahon hatigoranna tu halak na tubu muse, paboa ibana do pasuthon. I ma ianggo sahatna. Horas ma di hita saluhutna. Di bagasan ari sadari on, mansai las rohanta ala taruli do hita di parmingguon na digoari Minggu Kantate, jala marhite parmingguon i dohot do nangkining parende patubegehon ende di hita, paboa olopolop dohot las ni roha panghatindangion di denggan basa ni Debata, marhite koor Ama Sumbersari. Nang rongon pe angka parungkilon, sai tu Debata ma hita mangido hagogoon. Alai ndang adong nangkining, emma da, na inda ndang adong be ate, na so adong, nga diganti ate, nga diganti. Molo ende punguan ni na hian i antong, emma eda, inna do antong molo tu punguan ni na hian. Alai mauliate ma. Dohot punguan ni na Kamis. Nangkining. Ida ma dengganna i, ulina i. Pos ma roham ninna. Lumobi ma ende naung jotjot. I ma kisah lagu yang diciptakan oleh, dikarang oleh Guru Diapari Simanungkalit, yang dihasilkan oleh sebuah latar belakang situasi pergumulan hidup yang ia alami. Dikarang ibana ma lagu Lulu-lulu do rohangki. Di dia do Debatangki, ninna ibana. Ala amanta on mangkilala sada parsorion na mansai hansit, parir dihilala ibana. Ai mangoli amanta on, dilehon Debata palumean dakdanak. Alai mate, digoar ma i Tilaha. Tilaha on amanta on parjolo. Dung i martangiang muse amanta on, lean ma Tuhan ninna. Molo tung dijalo Ho pe muse na nilehonMi, alai Ho do nampuna lehon muse ninna, ilean. Paduahon. Tilaha on muse. Patoluhon. Tilaha on muse. Adophon ma roham amang dohot hamu angka inang, molo pola tolu hali dihilala sahalak jolma tilaha on, songon dia ma parsorion ni i di bagasan rohana dohot parhusoron ni ngoluna maradophon Debata. Olo do ra dohononta, na boha do Tuhan on. Ilehon, diunsat, ilehon, diunsat. So lehon pe taho, olo ninna. Manang lomo-lomom do. Na boha do maksudmu, na mangalesengi do, na dia do na roha ni Debata di sude sangkap ma i. Di parsorion sisongon i, di tingki mardalan ibana laho tu Pearaja, dohot laho tu juma, tu haumana i di Lumban Soit. Mandalani hauma i, dohot pematang, di atas pematang sawah itu ia merasa sipata naek tinggang, naek tinggang nama. Sipata naek tinggang do ahu ninna. So ada manungkoli ahu, naeng tuhap nama, tungkap tu gambo i, jala tumagon nama ra tinggang, tungkap asa ala ni borat ni parsorion i. Ninna ibana, alai anggo di ujung ni parendeon i, tangkas do dijouhon ibana pos ni roha dohot haporseaon. Umbaen maporus ahu tu joloMi. Maporus tu jolo ni Debata, marsinggang di adopanMi. Marsinggang ibana di adopan ni Debata. Patuduhon togu ni haporseaon, hot ni pangkirimon, jala panandaion di Debata na sian Debata do saluhut pangurupion dohot pandonganion di ragam ni na masa di tonga-tonga ni ngoluna nang hapariron na paet na tinaon ni amanta Simanungkalit. Hira songon i do turpuk on angka amang dohot hamu angka inang. Parpsalmen i mangkilala sada hapariron na mansai paet. Molo taparrohahon di Psalmen 22 ayat 2 i, i ma sada parhataan na hinatahon ni Jesus sian Psalmen 22 ayat 2, mandok, "Eloi, Eloi, lama sabakhtani?" Tuhanku, Tuhanku, mengapa Engkau meninggalkan aku? Nga sahat be parsorion ni parpsalmen tu pangkilalaan naung tinadingkon ni Debata. Nga sahat be parsorion ni parpsalmen ndang didongani Debata be ngoluna. Ndang di lambungna be Jahowa. Nga dao be Debata sian ibana. Jala gabe didok ibana ma, boasa tung tadingkononmu ahu, ninna ibana di Psalmen 22 on, patuduhon sada pangkilalaan naung mansai bagas marsori. Mangkilala di hapariron, mangkilala di hangaluton. Angka amang dohot hamu angka inang, hea do hita sahat tu pangkilalaan sisongon i? Olo do ra, tahilala ndang dison be Debata. Ndang jonok be Jahowa. Ndang didongani Debata be ahu. Ndang marsinondang be bohi ni Jahowa tu ahu. Ala ni aha? Ala sada dope parsorion on so sae, nga ro muse parsorion na imbaru. So sae dope, so sidung dope parsahiton, nga ro parsahiton na imbaru. Sai songon na so tartea hita be sitaonon i. Sai songon na rongom ro mangunjuni na porsea i. Naeng tungkatna ma hita, tinggangna ma hita. Satongkin nai olo na mara hita mate. Songon i ma pangkilalaan ni parpsalmen on. Ndada holan ala ni hapariron ni angka musu na ro mangonggop ibana. Alai dohot do sian angka parsorion, sitaonon, hamaolon, parungkilon, hapogoson, haotoon, sahat tu hamatean na boi mangonggop ngolunta. Gabe tadok, di dia do Ho Tuhan? Na boha do Ho Tuhan? Naung ditadingkon sinondang ni bohim do pardalanan ni ngolungku? I ma sosososo di hita di bagasan sadari on. Ala ni i molo marende parpsalmen di Psalmen 22 on, angka amang dohot hamu angka inang, naeng do tangkas sude endenta i, sude hata ni endenta i, gabe ende na imbaru di bagasan sadari on. Ende na imbaru do na niendehonmuna i? Ende na imbaru di? I do. Molo paimbaruhon gogo, paimbaruhon haporseaon, pangkirimon, pagandahon dohot pahothon di hita las ni roha, olopolop tu Debata, dohot parsorionta taompashon tu jolo ni Debata. Ende na imbaru do i nang pe leleng, naung leleng dikarang, diparade. Alai dipaimbaru do rohanta, dipaimbaru nang ngolunta, gogo na di hita i dipaimbaru, sai songon na ro do bohi ni Debata marsinondang tu hita di tingki marende i hita. Sude ende na imbaru do i sadari on. Gabe kantate di adopan ni Debata, laho mangalehon tu hita las ni roha. On ma pos ni rohanta. Ala ndang hea Debata marbiasbias jala pasombuhon angka na porsea i mandate di nasa parsorion ni ngoluna. Didok di bagasan turpukta sadari on, ingkon jumpangan ni angka na usouso di Jahowa do Debata. Gabe marende nasida jumpangan bagabaga sian Jahowa, ala Jahowa do haroroan ni harajaon dohot hagogoon na boi jaloonta sian adopan ni Debata. I do pos ni rohanta angka amang dohot hamu angka inang. Porsea do hamu disi? Porsea do hita disi? Paboa nang pe di bagasan parsorion hita, nang pe di bagasan hasusaan hita, alai ndang dipasombu Debata, ndang marbiasbias Jahowa di nasa parsorionta i, diondingi, diurupi, ditogutogu do hita di nasa sitaononta i. Asa unang sampe tartuktuk jala tinggang laos mago mate angka na porsea i di nasa parsorionna. Nang pe songon na hira na madokdokku tahilala nasa parsorionta. Alai Jahowa do nampuna harajaon portibi on, Ibana sipanompa, na paloashon nang na porsea i manaon parsorion, alai diurupi do hamu. Diurupi do hita di bagasan nasa parsorionta. Aha parsorionmu, inang? Ro do ahu marsinggang tu jolom, tu jolo ni Debata. Aha parsorionmu, amang? Aha parsorionmu, angka naposo bulung? Pasahat, tompashon tu Debata Asa diurupi jala ditogutogu hita. Dung i marende ma hita umpuji goarna. Ai tangkas do taboto, jala tangkas do tatanda, anggo Debatanta i didongani do angka na Angka amang dohot hamu angka inang, olo do memang jumpang masa di hita songon na nidok ni parpsalmen on. Molo ijaha hamu Psalmen 73 ayat 3. Ai mangiburu do rohangku mida angka parjahat i. Sai songon na so dais tangan ni Jahowa tu nasida ninna. Hape angka partigor sai manaon angka haporsukon dohot hasusaan. Ini disebut juga dengan paradoksi iman. Terjadi hal yang paradoks, bertentangan. Orang baik menderita, orang jahat berjaya. Bahkan mereka seperti tidak tersentuh. Ndang dilinsing Debata angka siparjahat i. Gabe songon na paradoks, ironis ate. Adong halak na ringgas marminggu, girgir martangiang, digarar bagabagana tu Debata, parsidohot di angka ulaon ni huria, alai di bagasan hasusaan ngoluna. Alai adong do halak sai songon na so itanda do Debata, dia tidak kenal Tuhan, tidak peduli dengan orang lain, bahkan gereja tidak terlibat, ndang hea terlibat di angka ulaon ni huria. Alai sai songon na uli angka na masa di ngoluna, ndang adong parsorionna. Hea do dihilala hamu songon i. Dung i didok Psalmen 73 i ma ayat 28, jala ingkon sahat do hita tusi, alai untungku do hasolhotan tu Debata. Hamu angka amang dohot hamu angka inang, nga hea dihilala hamu maruntung do hamu solhot tu Debata? Untungku do hasolhotonku tu Debata. Ala hutanda jala huhaposi do Ibana na mangurupi nasa na marsori i di bagasan ragam ni angka parungkilonna. Jala na sai usouso di Jahowa jumpangan bohi ni Debata manumpahi ibana di bagasan nasa parsorionna i. Tarsongon hau rece. Itanda hamu do hau rece? Hau rece i ma hau na balga. Bulungna pe ramos, godang bulungna. Marasar do disi angka pidong di rantingna. Alai parbuena gelleng. Tarsongon na saon ma rupani. Gelleng sian on dope tahe, sian mik on. Tarsongon aha ma, melinjo. Itanda hamu do melinjo, sayur melinjo? Songon i ma antong. Alai jelok, itanda hamu do jelok? Jelok. Aha do bahasa Indonesia ni jelok tahe? Labu. Gelleng batangna, balga parbuena. Ndang tartea maradu dais tu tano i. Hundul-hundul ma sala inanta di toru ni hau rece on. Songon i ma Tuhan on, ndang adil on ninna. Bereng ma hau rece on. Ue, togos, gogo, ndang adong parungkilonna. Metmet parbuena ninna. Songon i ma angka na mora na di tano on, angka na sangap, na gogo, so dilean Tuhan i parungkilon tu nasida. Ida ma jelok an. Metmet batangna, parbuena ndang tarteasa. Songon i ma ahu ninna inanta on. Nga pogos, dangol, parir, dokdok sitaononku ninna. Nga mabalu, jala di bagasan hasusaan. Ha, ndang adil Tuhan on ninna ibana. Tompu ma madekdek parbue ni hau rece on. Pas daba tu parnianggoan ni inanta on, iboto, pas tu parnianggoan na igungna, parnianggoan ni inanta i. Pas jatuh di hidung ni inanta on. Tek ninna, ia do, ompung, na. Ue, parbue ni hau on, na rohana. Tor surduk ma tu bagasan roha ni inanta on. Ba tuani do nasa on parbue ni hau rece on. Molo nasa durian on, Na satarutung marbarutu muse, ba diosos nama parnianggoanhon. Nga toe na mancung tu bagasan iba, lam suda nama inna roha ni inanta on tong rupani di bagasan pangkilalaanna. Diboto ma. Naung disangkapi Debata do hau i parlinggom-linggoman. Jala naung tinompa ni Debata do jelok i marparbue di inganan na asing. Ditungkoli tano i asa boi putihonta parbuena i. Gabe sahat ma tu panandaion sisongon i inanta i. Songon i do hita nian naeng mangantusi turpuk on, amang dohot hamu angka inang, asa unang adong na mandele, asa unang adong na manadingkon Debata di bagasan saluhut ragam ni angka parsorion na boi songgop tu hita, na boi ro tu bagasan ngolunta, na manondong hita sian jolo, sian pudi dohot sian lambungta, rongom ro. Sai songon na so tartea hita be sitaonon i, alai Debata nampuna harajaon i, ndang dipasombu angka na mangalului bohi ni Debata, diurupi do, ditogu-togu do, jala didongani do saluhut angka na porsea i manaon parungkilonna asa dihamonangkon. Asa ditanda hagogoon ni Debata, asa dipapatar Jahowa hagogoonna marhite-hite saluhutna pambahenan ni Debata. Jala i do na naeng masa nian nang di minggunta sadari on. Marhite pelantikan fungsionaris, marhite pangojakhonon ni amanta Pandita Erhan Nababan, dohot paborhathon amanta Pandita Pandaleng Gultom tu HKBP Salatiga, sude huria na gabe fungsionaris ni hurianta, ingkon gabe hapataran sinondang ni Jahowa di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta siganup ari. Jala i do na naeng udutan ni amanta Pandita Erhan dison. Memang ahu sipata sai marhusari do, boha do mambaen asa ceria nian angka panghobasion ni fungsionaris ni HKBP, songon i nang angka naposo ni Tuhanta. Ceria, sipata hita on nga mulak sian parmingguon pe, ndang ceria wajahta ate. Ndang na boha do ulaning, na so pajumpang do hita dohot Debata di tonga ni parmingguon i. Hape anggo hata ni Tuhanta mandok, ungkap bahal na ummuli bohi ni Debatangki, bagas ni Debatangki. Ai tusi do ahu naeng muli ganup jumpang minggu i. Hulului do disi bohi ni Debatangki. Angka parbahasa Indonesia do ra hamu ate, alai ima hata ni Buku Endenta i. Hulului do disi bohi ni Debatangki. Ingkon angka jolma na pajumpang dohot bohi ni Debata do hita nian. Sehingga mulak sian gareja ingkon marlas ni roha do hita. Ingkon marolop-olop do hita. Unang sai murhing, unang sai cemberut, rupani ingkon full senyum, sapa dan keramahan di bagasan saluhut parngoluonta. Olo do sipata, adong do sinungkun mulak marminggu pe ndang minar bohina ate. Na boha do ulaning, alani amanta Pandita Erhan nang sude fungsionaris na naeng dilantik annon. Cobaonta do nian mambaen suasana ceria, sukacita, senyum, keramahan, ganup ro tu parmingguon on. Unang mulak marminggu mutung buti bohina. Dung i ro ma jolma manungkun, boha do nangkining parmingguon i amang, ninna. Aha campuranmu disi? Daong, na manungkun jamita on do, aha sinungkunmu disi, ninna. Suk buti. Aha na sinungkunmu, aha campuranmu disi, ninna. Dung i ro ma na manungkun muse rupani, molo marminggu nian, ingkon jumpang hita do bohi ni Debata da, tulang, ninna berena on ma tu tulangna mulak minggu. Unang pola campuri urusanku, ninna. Molo sintong. Alai ala ni muruk ni amanta on jala ndang minar bohina mulak sian gareja, tarbalik ma didok. Unang pola urusi campuranku, ninna amanta on ma rupani tu na manungkun on. Unang urusi campuranku. I ro inanta i, iyo, tarbalik do i, Pa, ninna. Ndang, unang urusi campuranku, unang campuri urusanku do, biar saja sudah terlanjur, inanta i, amanta i ma tu inanta i. Partahanhon nama, alani tangkangna rupani. Boha do baenonta ulaon i, nga tasa, molo mulak sian gareja jolma, haleluya. Pajumpang dohot Debata. Marhite dia? Marhite fungsionaris nangkining. Marhite panditanta. Marhite ende, koor, pujian, jamita, parsaoran sidung Minggu. Patar do disi bohi ni Debata dohot Jahowa di bagasan saluhut nasa na taula. Ate amang pandita R. Hananggawang Pandalen nga pasti on di Salatiga rupani. Alana memang nga isi hian nasida uju i. Amanta pandita R. Hanom pe na ro sian Sumbersari. Hampir sarupa do dohot Bandung on. Alana sari itu ada biasanya di tengah-tengah, dan pinda ma nasida tu Bandung Tengah. Hira sarupa do i rupani. Ba, teksturna pe sarupa do dohot pangkilalaanna. Baen hamu ma, angka amang dohot hamu angka inang, anggo amanta Pandalen on, torus nama hamu tep pitu ate. Ai Salatiga da ba. Alai sian 10 ma i ate. Molo sian 197 nilai nasida da ba. Iba do i. Molo sian 100 nasida. Alai manang boha pe, molo hita, hami angka pandita on, tarsongon on do memang sipata. Molo baru pinda hami, boha do carana, adaptasi ma jo, kan i do. Dung i molo au mandok, mamereng-mereng ma jo amang, ningon ma rupani tong. Nga boha amang dilala hamu di Bandung Tengah i, mamereng-mereng jo. Sataon jolo binereng jo tong. Nijiwa jo, niadaptasi jo ate amang pandita nami. 2 taon, 3 taon, dohot angka na mangihut. Alai laos sipata, adong do deba angka hami pangula on, ba laos torus mamereng-mereng. Sahat tu na pinda. Nga boha amang pandita nami, binereng-bereng ma jo. Nah. Taon paopathon, nga boha amang pandita nami, tong ma jo binereng-bereng. Sahat tu na pinda hon na mamereng-mereng amantong. Jadi, na tumingkos nian, ba taida jo, tahilala, taantusi dung i di bagasan tangiang, taulahon nasa na hombar tu parsuruon ni Debata di bagasan ngolunta. Asa jumpang angka na denggan i. Rap dohot angka inanta ate inang boru Sinaga, pandita memang hita pe agak ingkon adaptasi do hamu saotik. Ala pandita do tong inanta on, martugas di HKBP, fungsional HKBP Bandung Timur. Anggo inanta boru Siregar, pandita holan Tomang Pandalen do i. Nah, ndang dohot tu ruas ni huria ate. Holan Tomang Pandalen do inang pandita Pandalen, gabe pandita rupani. Jala i porlu saling beradaptasi hita. Masiantusan hita rupani. Sipata memang anggo hamu di HKBP Reformanda on, ndang hoto manang keuntungan i manang na kerugian, molo jonok jabu ni pandita tu gareja keuntungan do i manang na kerugian. Au kadang sipata olo do kerugian do i. Undenggan do halak on di luar. Undenggan antong. Alani aha? Ai sipata olo do runduk pikiran. Ndang tinanda halak manang ndang niantoan jolma. Ah, na sombongan pandita i, turinna do pang. Anakhon ni pandita i pe marlojong-lojong sian jolo niba, ninna, jadi maol mura do sipata angka na di pargodungan on jabu ni pandita. Molo marsoal pe iba dohot inanta i, tor habotoan, i do. Tor tarboto molo i. Makana molo marsoal au dohot inanta, ninna do inanta boru Sibaranian, tor martangiang do. Tuhan, suru ma ro ruas tu jabu nami on. Tor ningku do, Tuhan. Ai molo ro ruas ndang mungkin be sai pelihara parsoalan kan i do. Inang, baen tes ni amang nga ro. Ah, i do tong, baenonna ma tes. Baen buti tes ni ruas on. Ibaen tes niba. Olo dijongkor iba rupani buti, ndang sae dope ra mungkin di mana parsoalan on kan. Nah, i do tong. Alai salmonang ibaen na so gula tu sipinumon i kan i do. Na naeng hudok disi, dengganna i jala ulina i molo di bagasan sada pangantusion hita laho patulushon sude ulaon ni huria i. Selamat melayani di sude fungsionaris. Ulaonmuna i ma pabinsarhon bohi ni Jahowa di gareja on. Ingkon marsinondang bohi ni Debata di bagas joro on. Dung i manang ise na ro dison, Hulului do disi bohi ni Debatangki. Ganup jumpang Minggu i mulak sian gareja on, imbaru gogona. Imbaru pangkirimonna. Hot haporseaonna. Lam togu las ni rohana. Nang pe dung mulak hita sian gareja on, godang do angka parsoalan ni ngolunta annon. Godang do angka hasusahan na tahadopi di pardalanan ni ngolunta siganup ari. Alai ala dipatogu Debata do hita, garari ma bagabagam tu Debata ninna. Aha do bagabaga on? Holan angka hepeng do on? Deba i do. Alai bagabaga ni jolma do dihilala marutang tu Debata ingkon manghobasi Debata marhitehite huriana i. Jadi angka fungsionaris na dilantik i annon na manggarar bagabaga do i. Bagabagana do i tu Debata. Ate. Bagabagana i ma, hobasanku do Ho ale Tuhan, aku akan melayani Tuhan dan turut serta dalam berpelayanan bersama-sama dalam satu iring-iringan besar jemaat Tuhan HKBP Reformanda Resort Bandung Tengah. Gabe hapataran ni Debata, ndang holan tu huria on be ninna anggo turpuk on, dohot tu parbegu. Dohot tu angka jolma na humaliang hita, kepada dunia. I do umbahen na sai diusahahon HKBP nuaeng, asa gabe HKBP ndang holan berimpact di HKBP sendiri. Nga dohot nian tu GKPM, Gereja Kristen Protestan Mentawai, yang dulu adalah hasil sending HKBP asa unang mintop. Nga lam godang diahut angka haporseaon na asing di Pulau Mentawai. Dohot tu Afrika 12 halak pandita ni HKBP paborhatonna ma. Asa gabe tu portibi on. Saor HKBP laho berimpact. Dung i gararanta ma antong, dohot ma hita manggarari tu Debata bagabaganta. Molo dipasupasu Debata hita, pasahatonta do tu Debata tanda ni panandaionta na sian Debata do tajalo saluhutna i. Unang songon inanta, adong sada huta inanta, ahu pinangan ni inanta on. Nga naeng maranak. Dung i martangiang ma inanta on sambil di pangkirimon, Tuhan, molo lobi sian 10 anak ni pinangan on, leanonku do di Ho sada, ninna. Asi roham, ninna. Alana sada annon anakhonku naeng SD, naeng SMP manorang angka bajuna, naeng SMA kuliah. Alai molo lobi sian 10, di Ho do i sada, ninna inanta on antong. Martangiang inanta on di lobu ni pinangan on. Maranak ma antong pinangan on. 11 anakna. Lobi sada sian na pinangidona i. Mauliate ma di Ho Tuhan. Dioloi Ho do tangiangki, mauliate ma di Ho. 11 anak ni pinangan on. Berarti parbagiananmu do Tuhan sada i, ninna inanta on antong. Manang piga ari, tanpa sengaja biasa ma molo pinahan, boto ala au parhutahuta sai tangkas do barita sisongon on niantusan. Tarpodomi indung ni pinahan on anakna i sada. Malisak ma laos mate, mate sada tong. Ro inanta on pas laho mangalean mangan. Wih, na beha do sada on, ninna rohana. Wih, nga mate, ninna. Tor ro ma inanta i, ninna ma, hatop ma i Tuhan dijalo Ho bagianmi. Ditorna imana tu tangiangna i. Ala mate sada anak ni pinahan on, tor ro inanta i, hatop ma Tuhan dijalo Ho bagianmi. Ai memang bagian ni Tuhan i sada tong. Jadi dirimpu ibana do anggo na mate i na dialap Tuhan i ma i rupani, ninna rohana. Tor ibuat Tuhan i. Jadi ndang songon i on ate angka amang dohot hamu angka inang. Ingkon gararonta do. Songon i nang hami angka pandita on. Aha do bagabaganami? Ingkon gararonnami do bagabaga ni Debata. Nangkiningan i nga hudok, ingkon gabe hapataran ni bohi ni Debata. Bohingkon nang pe pas-pasan, anggo hubereng memang sian warna kulit ni hami na tolu on, hira sarupa nabi do hita ate. Nabirong maksudta ate. Abang Burhan do agak bontar, keturunan sian kota nama tong anggo abang on. Alai anggo hami na tolu hira-hira. Jadi tangkas hamu senyum-senyum bah. Ai au binna sai usahahon senyum ai ndang hinata. Nga birong baju, birong bohi, birong simanarup, ba boana ma, sudena ma birong. Jadi sai olo do sipata jotjot au senyum, nanggo pala adong tahe tarida na bontar ninna rohangku rupani kan. Ba i do da. Asa las rohanta, marolopolop hita. Ingkon marolopolop do nasa na ro tu bagas ni Debata. Selamat melayani ma amang pandita nami. manguduti di HKBP Bandung Tengah, mauliate nang di HKBP Sumbersari nang pataruhon panditanta ate. Ai las do roha molo sai adong pataruhon iba da ba. Mauliate nang tu amanta Pandita Pandalen, manghobasi di huria na imbaru di Salatiga, sai dipargogoi Tuhanta ma nang pandita, amanta Pandita Burhan, laho patulushon angka na uli, rap dohot fungsionaris saluhutna. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Tuhan, ai nang pe marsori hami, jala mandate sipata huhilala hami, diurupi Ho do hami. Ndang dao Ho sian hami. Marsinondang do bohim manondangi pingkiran rohanami. Alani i ganup marende hami, gabe imbaru do gogonami. Imbaru nang ale Tuhan semangat di hami. Hot haporseaonnami, lam togu panghirimonnami di na mandalani ragam ni angka na masa di tano on. Ale Tuhan, pasupasu ma huriam HKBP. Patulushon angka ulaon na denggan marhite fungsionaris sadari on. Pasupasu huriam on marhite na hupaborhat hami di bagasan tangiang dohot pangidoannami tu Ho amanami Pandita Pandalen Gultom rap dohot Inang boru Siregar. Ale Tuhan, lam patau nasida laho manghobasi huriam di Salatiga. Pasupasu nang naposom Pandita Erhan Gabariel Nababan dohot Inang boru Sinaga. Asa boi di bagasan hagogoon habisuhon na sian Ho nasida rap dohot amanami Pandita Resort, Pandita Burhan Sianturi, laho manghobasi Ho baen sangap di goarmu. Ho ma ale Tuhan hupangasahon hami. Ho do haposannami, tu Ho do hami marsinggang, tu Ho do hami mangalualu, ai hutanda hami do ndang hea marsombusombu Ho di angka na manjalo mangido di bagasan serep ni roha tu adopanmu. Amen. Masuk ma hita tu acara pelantikan fungsionaris HKBP Bandung Reformanda periode 2024-2028, dohot pengurus di angka seksi di periode 2024 di sahat tu 2026, nang dohot angka guru sekolah minggu, dohot nang di angka koordinator punguan-punguan koor, dohot nang sekaligus di pengurus ibu rumah tangga, dohot Reformanda Production. Alani i, laos inanta sekretaris huria ma annon na patorangkon boha parrona tu jolo dohot parjongjongna nang di tingki on dohot na mambacahon, na manjahahon di SK annon. Alani i, adong annon acara disi, sialusan ni angka sudena, na sudena na tu jolo annon dohot sudena di hundulanna, i ma na olo do hami, sai dipargogoi Debata ma hami mangulahon ulaon bahen sangap di goarna, adong do annon di slide ate. Alani i masuk ma hita, marende ma hita. Godang situtu ulaonmu antong, dipasahat Tuhanta tu ho. Ndang adong be tingki marnalemba tahi, ngolumi bahen tiruan tongtong. Sai patupa ma i ala ni Tuhan i, so mangkirim balosna tu ho. Debata do marida na niulami, manang na adong parbuena i. Shalom. Horas di hita saluhutna. Saya Sintua Tiur Sihombing, Sekretaris Huria HKBP Bandung Reformanda, hari ini pun akan selesai di kefungsian saya sebagai Sekretaris Huria. Sebelumnya, tadi pagi Amang Pendeta Burhan Sianturi menelpon saya, "Inang, Ito, jangan lupa hari ini terakhir melaksanakan tugas sebagai Sekretaris Huria." Jadi di sini saya sebelum membacakan SK kepengurusan periodisasi yang baru, saya mengucapkan terima kasih kepada Tuhan Yesus Kristus dan Amang Pendeta, Amang Inang Parhalado, dan semua jemaat yang sudah, sekaligus saya mewakili dari fungsionaris sebelumnya, mengucapkan terima kasih untuk semua kerjasama yang telah diberikan kepada kita semua. Saya sebagai Sekretaris Huria dan juga seluruh dewan dan juga seksi yang telah menyelesaikan di hari ini dan nanti akan diganti dengan yang baru, mengucapkan terima kasih kepada Tuhan Yesus dan segala kekurangan kami dan juga apapun yang sudah kami lakukan, biarlah itu menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Pada kesempatan ini juga, Amang Pendeta tadi sudah bicara, agar gereja mewakili jemaat seluruhnya dan juga majelis mengucapkan terima kasih kepada seluruh majelis perbendaharaan yang diketuai oleh Amang Sintua Ganda Sirait dan anggota Amang Sintua Saur Panggabean dan Sintua T. Simangunsong, Sekretaris Huria yang lama Sintua Tiur boru Sihombing, dan juga Bendahara Huria yang lama yaitu Sintua Edita boru Gultom. Untuk Ketua Dewan, Ketua Dewan Koinonia, Sintua Mervin Hutabarat, Ketua Dewan Marturia, Sintua Martahan Sitanggang, dan Ketua Dewan Diakonia, Sintua Natalina Sihaloho, beserta dengan seluruh seksi-seksi, baik itu dari seksi yang ada di Koinonia, Marturia, dan juga Koinonia, Diakonia, dan juga yang ada dalam majelis pembendaharaan, yaitu Reformanda Production, teman-teman saya yang mungkin ada di atas, juga ibu rumah tangga yang juga menjadi bagian dari majelis perbendaharaan. Majelis mengucapkan terima kasih untuk segala pelayanan yang telah diberikan dan juga semoga pelayanan itu menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Selanjutnya saya akan membacakan surat keputusan untuk periodisasi yang baru. Surat keputusan nomor 001 garis miring SK garis miring FH garis miring 4 Romawi garis miring 2024. Untuk amang dan inang yang namanya dibacakan, karena keterbatasan tempat, untuk ketua harap maju ke depan, untuk anggota dan seksi-seksi berdiri di depan tempat duduknya masing-masing. Untuk khusus guru, abang dan kakak guru sekolah minggu yang akan dilantik, untuk informasi juga, dari delapan guru sekolah minggu yang akan dilantik hari ini, ada tiga orang guru sekolah minggu yang baru. Dan juga untuk pengurus remaja, yaitu pengurus remaja, pendamping remaja, ada empat orang, juga untuk maju ke depan kami persilakan. Saya akan membacakan. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Bandung Tengah, berkedudukan di Bandung, menimbang ketiga tugas panggilan gereja, bersaksi, bersekutu, dan melayani. Mengingat aturan peraturan HKBP 2002, amandemen keempat, bab 1 pasal 4.1 sampai 5.4.6, halaman 69 sampai 94, tentang sekretaris jemaat, bendahara jemaat, majelis perbendaharaan, dewan koinonia, dewan marturia, dan dewan diakonia beserta dengan seksi-seksinya masing-masing. Memperhatikan keputusan rapat parhalado partohonan Majelis Pelayan Tahbisan Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah tanggal 12, tanggal 19 Maret 2024, dan rapat Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dan Dewan Diakonia tanggal 6 April 2024 dan 15 April 2024 tentang fungsionaris HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah periode 2024 sampai 2028. Memutuskan menetapkan, satu, Sekretaris Jemaat, Bendahara Jemaat, dan Majelis Perbendaharaan HKBP Bandung Reformanda periode 2024 sampai 2028 sebagaimana terlampir dalam surat keputusan ini. Dua, pengurus Dewan Koinonia, pengurus Dewan Marturia, dan pengurus Dewan Diakonia HKBP Bandung Reformanda periode 2024 sampai 2008 sebagaimana terlampir dalam surat keputusan ini. Pengurus seksi-seksi HKBP Bandung Reformanda periode 2024 sampai 2026 sebagaimana terlampir dalam keputusan ini. Empat, dalam melaksanakan tugasnya sebagai senantiasa mempedomani aturan peraturan HKBP 2002, amandemen keempat, program HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah. Lima, selanjutnya membuat evaluasi dan laporan berkala tentang pelayanannya untuk disampaikan kepada dewan, ketua dewannya masing-masing, dan pimpinan jemaat sesuai dengan waktu yang ditentukan. Enam, lampiran surat keputusan ini adalah bagian yang tidak dapat dipisahkan dengan surat keputusan ini. Jika di kemudian hari terdapat kesilapan dalam membuat surat keputusan ini, keputusan ini dapat ditinjau kembali. Ditetapkan di Bandung, Minggu 28 April 2024, Pendeta Resort HKBP Bandung Tengah, Pendeta Burhan Sianturi, S.Th., ditandatangani dan dicap. Pertama, salinan surat keputusan ini disampaikan kepada yang masing-masing bersangkutan untuk dilaksanakan. Kedua, Parhalado HKBP Bandung Reformanda. Ketiga, Parhalado HKBP Resort Bandung Tengah. Dan yang keempat, pertinggal. Surat Keputusan nomor 001 garis miring SK garis miring FH garis miring 4 Romawi garis miring 2024 tentang fungsionaris HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah periode 2024 sampai 2028. Yang pertama, Sekretaris Jemaat Sintua Ganda Parulian Sirait. Bendahara Jemaat Sintua Edita Roslina Gultom. Majelis Perbendaharaan Sintua Wilfred Hamonangan Sidabutar, Ketua. Sintua Martahan Sitanggang, anggota. Sintua Tiurmida Oktaviana Sihombing, anggota. Pengurus Dewan, Dewan Koinonia, bersekutu, ketua, Sintua Tamba Porman Pangaribuan. Sekretaris, Sintua Weli Haposan Saragi. Anggota, Providensia Manurung, Juan Sebastian Martin Sirait, Tonggo Oradoa Hutauruk, dan Sintua Saut Tadeus Hutabarat. Nama-nama yang disebut dapat berdiri di tempat masing-masing. B. Dewan Marturia bersaksi, ketua, Sintua Yani Arta Masniari Sinaga. Anggota, Sintua Adam B.S. Sinaga, Rosiana Jibu Tampubolon, Erni Sumanti Sirait, Rian Victor Christian Tampubolon, dan Dokter Riris Marlinang Siagian. C. Dewan Diakonia melayani, ketua, Sintua Tupak Yahya Simangunsong. Sekretaris, Dokter Gigi Jojor Trianita Pasaribu. Anggota, Sintua Ricardo Pandapotan Hutasoit, Sahat Lintong Siahaan, Bastian Napoleon Hutabarat. Pengurus seksi-seksi di HKBP Bandung Reformanda periode 2024 sampai 2026, Dewan Koinonia. Yang pertama, Seksi Sekolah Minggu. Ketua, Nelly Hendrawasti Sinaga. Silakan ke depan. Sekretaris, Magdalena Simangunsong. Bendahara, Jenny Era Monica Aruan. Anggota, Emi Manik, Novi Juliana Sinaga, Randolph Kadafi Jumanto Nainggolan, Salomon Charter Sitorus, Christian Leonardus Gultom, dan Fabiola Amanda Christy Silitonga. Seksi Remaja, Ketua, John Heslow Simanjuntak, Wakil Ketua, Herald Masherano Setia Budi Sinaga. Sekretaris, Graciela Anabel Josephine Marpaung. Bendahara, Jessica Kabrina Welian Vivi Saragi. Anggota, Gladys Jessica Benedita Nainggolan, Priscilla Miga Togiana Silalahi, Esther Princess Grace Pangaribuan, Serefina Lumban Gaol, Seva Nationa Pakpahan. Pendamping remaja, harap ke depan semuanya, Amang dan Inang, ada empat orang. Sintua Weli Haposan Saragi, Delila Vina Sitohang, Imelda Anastina Pangaribuan, dan Christian Leonardus Gultom. Seksi Naposo Bulung, Ketua Maria Immanuela Hutasoit, Sekretaris Deswita Inggriani Grace Masniari Sidabutar, Bendahara Surya Elian L.H. Welian Gogo Saragi, Anggota Dinayanti Janeta Simbolon, Partogi Yosapat Hamonangan Sidabutar, Marista Korentiens Hutapea, Renanda Rahel Pasaribu, dan Angelica Yosefina Novia Sinaga. Seksi Perempuan, Ketua Leni Sipayung. Sekretaris Onggung Ani Silitonga. Bendahara Iren Lasmaria Sitanggang. Anggota Libro Bensabel Johana Manurung, Koordinator Ina Kamis, Sintua Nurmala Sirait, Koordinator PSW Ruth, Erni Sumanti Sirait, Koordinator PSW Abigail, dan Sintua Tamaria Aruan, Koordinator Ina Hana. Seksi Ama, Ketua Rudi Partohap Marbun, Sekretaris Alfendi Tanjung, Bendahara Toga Tambunan, Anggota Haris Leon Silaban, Abdul Purba, Doktorandes Thomson Hutajulu, Sahat Lintong Siahaan, dan satu ada penambahan di punguan, di seksi ama kita, yaitu punguan Ama Nature, Koordinator Gindo Martumbur Tiopan Pakpahan. Seksi Lansia, Ketua Sintua Mangasi Marpaung, Sekretaris Sintua Nurmala Sirait, Bendahara Kristina Sihombing, Anggota Jadiman Situmorang, Haris Leonard Silaban, Maruli Manik, Doktorandes Poltak Lumban Tobing. Seksi-seksi di Dewan Marturia, Seksi Pengkabaran Injil atau Zending, Ketua Duma Sihombing, Sekretaris dan Bendahara Tiurma Silitonga. Anggota Sintua Harlan Sipahutar, Sintua Martahan Sitanggang, Sintua Pinondang Rosmaida Nababan, Sintua Rosmaida Pardede, Roma Novalina Manik, dan Novel Bornok Laurentius Tamba. Seksi musik, ketua Sintua Agnes Adriana Sitompul, sekretaris Paula Nile Lumban Tobing, bendahara Chelsea Siburian, anggota Dokter Gigi Musa Nagagarin Sihotang, SPBM, partomuan Geri Andreas Joshua Simanungkalit, dan Sintua Raden Saor Panggabean. Seksi di Dewan Diakonia. Yang pertama, seksi diakoni sosial, ketua Tiurma Sipahutar, sekretaris dan bendahara Anita Agnes Mutiara Lumban Tobing, anggota Iriani Julieta Matondang dan Osda Kristina Manurung. Seksi kesehatan, ketua Grace Pakpahan, sekretaris. Surat Keputusan 001 tentang pengurusan Paduan Suara Glorius HKBP Bandung Reformanda periode 2024-2026, ketua Sintua Jusnita Ebenezer Situmorang, wakil ketua Haris Leon Silaban, sekretaris Beni Sinaga, sekretaris seksi rohani Tiur Situmorang, Sintua Pinondang Rosmaida Nababan, Sintua Tupak Yahya Simangunsong, Erni Sirait. Seksi koor, Sintua Sodin Simangunsong, MSAK, Alfrendi Tanjung. Seksi sosial, Monica Borotan Simangunsong, Basa Sianipar, Mardiana Veronica Hutasoit, Emi Neti Purba. Seksi konsumsi, Osda Kristina Manurung, Ira Siregar, Iren Lasmas Sitanggang. Pembantu umum, Lukman Arno Doloksaribu, Dokter Gigi Jojor Trianita Pasaribu, dan Ridwan Enrico Sirait. Dirijen, Saor Eser Ferdinand Lumban Tobing, dan Thomson Hutajulu. Kepengurusan bagian dari Majelis Pembendaharaan periode 2024-2026, Reformanda Production, ketua Jonathan Ray Sebastian Sirait, sekretaris Fabiola Amanda Kristi Silitonga, bendahara Desi Angelia Tampubolon, anggota dan penasehat Sintua Ganda Parulian Sirait, Mangiring Lumban Tobing, Asiuli Demak Gloriana Hutasoit, Maria Immanuela Hutasoit, Adrian Pardomuan Doloksaribu. Untuk ibu rumah tangga, Osda Kristina boru Manurung, Leni Sipayung, Evelyn Sitompul, Ira Siregar, Iriani Julieta Matondang, dan Lisnaria boru Hutabarat. Untuk guru sekolah minggu, abang dan kakak guru sekolah minggu, semua ke depan, ya. Surat Keputusan nomor 002/18.15.01/4-2024. Pendeta HKBP Resort Bandung Tengah yang berkedudukan di Bandung menimbang perlunya mengangkat guru sekolah minggu di HKBP Bandung Reformanda, memperhatikan perlunya memberikan pengajaran firman Tuhan kepada anak-anak sekolah minggu di dalam pertumbuhan iman percaya kepada Tuhan Allah. Mengingat aturan dan peraturan HKBP bab 1 pasal 5.2.3 halaman 79 tentang guru sekolah minggu. Memutuskan melantik dan menetapkan guru sekolah minggu HKBP Bandung Reformanda periode 2024 sampai 2026, yaitu: satu, Fabiola Amanda Kristi Silitonga. Dua, Daniel Evander Edison Butarbutar. Ketiga, Deva Renova Pakpahan. Keempat, Deborah Novelinda Simamora. Kelima, Jeremy Pandapotan Togatorop. Keenam, Paulus Patogu Halomoan Marbun. Tujuh, Esther Marini Nababan. Delapan, Natalina Andolita Pangaribuan. Dengan ketentuan sebagai berikut. Satu, melaksanakan pelayanan sebagaimana tugas dalam aturan dan peraturan HKBP. Dua, keputusan ini berlaku sejak diumumkan di Warta Jemaat. Tiga, jika ada kesalahan atau kesilapan, keputusan ini dapat ditinjau kembali. Ditetapkan di Bandung, Minggu 28 April 2024, Pendeta Resort HKBP Bandung Tengah, Pendeta Burhan Sianturi, STH, ditandatangani dan dicap. Satu, salinan surat keputusan ini disampaikan kepada masing-masing yang bersangkutan untuk dilaksanakan. Dua, Parhalado HKBP Bandung Reformanda. Ketiga, Parhalado Resort Bandung Tengah. Dan keempat, pertinggal. Sian sude hamu annon angka amanami, inanami dohot naposo, na hujalang hami annon di pelantikan i ma amang Sintua Welfred Sidabutar songon ketua, i ma hami annon masialangan di jolo, singkat ni sude hamuna angka amanami, inanami. Di hamu amanami dohot inanami dohot naposo, na jongjong do hamu di adopan ni Debata dohot di jolo ni ruas ni HKBP Bandung Reformanda, na manungkun ma ahu nuaeng tu hamu. Parjolo, na olo do hamu paboa mangulahon ulaonmuna, niuluan ni huria, di tongatonga ni huria on, baen sangap di goar ni Tuhanta Jesus Kristus, Raja ni huria i. Paduahon, na olo do hamu mangulahon dohot patulushon angka ulaon naung disagihon jala naung diaturhon hombar tu aturan peraturan HKBP di 2002 dohot aturan peraturan HKBP setelah amandemen keempat. Molo naung sada rohamuna, alusi hamu ma sian nasa rohamuna. Antong laho ma hamu, ulahon hamu ma ulaon i marhite hata ni Debata di 1 Korint 15 ayat 58. On pe, hamu angka donganku na hinaholongan, marsihohot jala so mubauba ma hamu, jala sumurung ma hamu tongtong di bagasan ulaon ni Tuhan i. Ai diboto hamu do, ndang magopo halojaonmuna di bagasan Tuhan i. Amen. Marsangap ma Debata, ahu pandita Resort HKBP Bandung Tengah manotophon hamu fungsionaris HKBP Bandung Reformanda periode 2024 sahat tu 2028, dohot pengurus seksi di 2024 tu 2026, dohot sude angka koordinator ni angka sian koor di hurianta, nang dohot di angka pengurus ibu rumah tangga, dohot nang di Reformanda Production. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Parbadia. Amin. Dipargogoi, diparsahalai, jala dipatulus Tuhanta ma hamu mangula ulaon i, dohot parhobas di tongatonga ni huria i bahen sangap di goarna. Amin. Sude hamuna amanami fungsionaris naung tarlantik, mangadop tu jolo ma tu angka ruas. Dung i mandok hata ma sada perwakilan sian hamuna, i ma amanami ketua majelis perbendaharaan. Horas tu hita saluhutna. Pertama, sepatutnya kita mengucapkan syukur kepada Tuhan yang selalu menyertai kita, yang memberkati kita dalam langkah-langkah kehidupan kita pribadi, terlebih dalam perjalanan gereja kita yang baru beberapa waktu yang lalu kita memasuki usia yang ke-13. Sungguh luar biasa anugerah yang Tuhan berikan dalam perjuangan kita membangun gereja, dalam langkah-langkah yang selama 13 tahun ini. Dan itu juga yang kita harapkan, kita memohon berkat kepada Tuhan, agar kiranya Tuhan senantiasa memampukan kita, memberkati kita, memberi kita hikmat dalam kepengurusan yang baru saat ini. Selanjutnya kami mengucapkan terima kasih kepada fungsionaris tahun 2020 sampai 2024 atas kerja kerasnya dalam meningkatkan pelayanan di gereja kita. Kami juga berterima kasih kepada Amang Pendeta Burhan Sianturi, Amang Pendeta Vandalen Gultom, rekan-rekan inang, amang inang parhalado, dan semua jemaat yang mempercayakan kepada kami, tugas kepada kami untuk kami laksanakan. Kami mohon doa, kami mohon partisipasi, kami mohon bantuan dari seluruh jemaat agar kiranya senantiasa boleh bekerja sama. Dan biarlah kerja sama ini hanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Kami berterima kasih kepada Amang Pendeta Simamora yang sudah memberikan penyuluhan kepada kami. Biarlah kiranya Amang doakan kami agar kami juga mampu melaksanakan tugas dan fungsi kami. Begitu pula melalui saat ini kami menyampaikan kepada Amang Pendeta Gultom yang pada saat ini diberangkatkan ke Salatiga. Kami mengucapkan terima kasih, Amang, atas pelayanan Amang selama di Bandung Reformanda. Jika ada salah atau apa dari kami, kiranya Amang bisa maafkan. Dan begitu pula dalam pelayanan baru Amang di sana, Amang diberkati Tuhan, sehingga pelayanan yang di HKBP Salatiga dapat lebih meningkat. Beserta dengan semua keluarga, Tuhan berkati, Tuhan berikan kesehatan yang terbaik. Begitu pula kepada Amang Pendeta Erhan Nababan, sama-sama kita hari ini, Amang, diojakhon dan kita sama-sama akan bekerja sama. Biarlah kita saling bekerja sama satu dengan yang lain agar semua pelayanan yang ada di HKBP Bandung Reformanda ini dapat meningkat dan semua ini hanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Demikian, Amang Inang, yang boleh kami sampaikan kepada kita semua. Kiranya Tuhan memberkati kita semua. Horas ma di hita. Ya, perwakilan ma angka amang inang na di jolo ma hupasahat hami SK, manurut ma annon tu angka amanami na di tempat masing-masing. Marende ma hita nomor 467 ayat 1, laos dison ma mulak tu ingananna ganup angka fungsionaris. Asi ni roham hupuji, ala Ho manobushon, dipaias Ho rohangku, gabe soranganmu ahu, ingananmu rohanami, Tondi ni manggohi. Pake dohot ngolunami, gabe ulaulami. Masuk ma hita tu acara paborhathon dohot mangojakhon pandita fungsional HKBP Resort Bandung Tengah, paborhathon amanta Pandita Pandalen Gultom, S.Si., Teologi, dohot mangojakhon Pandita Erhan Gebariel Nababan, Sarjana Teologi. Marende ma hita, laos ro ma tu jolo amang Pandita Pandalen Gultom dohot inang. Molo sahat roha borhathon nada, holan Jesus bahen donganmi. Toguonna ho, ramotanna ho, sai tiur sude na langkami. Na manding borhat sidalananmi, na hansit manggohi rohami. Ndang boi ganggu ho, ndang boi lilu ho, molo Jesus mandongani ho. Hamu angka dongan ruas dohot parhalado dohot angka undangan na mandohoti kebaktian Minggu sadari on, paborhatonta ma Pandita Pandalen Gultom, S.Si., Teologi, naung marhobas di huria on na saleleng on. Hombar tusi tabege ma jolo surat keputusan di pimpinan HKBP taringot tu nasida. Surat Keputusan Ketetapan nomor 16 Pdt SK 01 2024, Ephorus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung, menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Pandalen Gultom, S.Si., Teol, nomor induk pegawai 20451080719690028, tanggal lahir 8 Juli 1969, jabatan dahulu Pendeta Fungsional HKBP Resort Bandung Tengah. Terhitung mulai 1 Februari 2024 dan mendapatkan belanja dan tunjangan sebagaimana terlampir dalam SK ini, menjadi pendeta fungsional Resort Jawa Tengah di HKBP Salatiga, Distrik 18 Jabar Tendie. Menerima balanjo kenaikan dan potongan sesuai dengan iuran dan pemeliharaan. Surat keputusan ketetapan disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia HKBP, Kepala Departemen Marturia HKBP, Kepala Departemen Diakoni HKBP, Biro Personalia HKBP, Biro Jemaat HKBP, Bendahara Umum HKBP, Komite Urusan Pensiun HKBP, Sekretaris KRP HKBP, Parhalado HKBP Resort Bandung Tengah, Parhalado HKBP Salatiga, Parhalado HKBP Resort Jawa Tengah, Preses HKBP Distrik 18 Jabar Tendie, BPSK HKBP, pertinggal 1 sampai 15 untuk dimaklumi. Ditetapkan di Pearaja Tarutung pada tanggal 29 Januari 2024, Huria Kristen Batak Protestan, Ephorus HKBP, Pendeta Doktor Robinson Butarbutar. Hamu Pandita Pandalen Gultom, S.Si., Teologi, hombar tu surat haputusan i. Ahu anggota Majelis Pekerja Sinode Distrik HKBP Distrik 18 Jabar Tendie, atas goar ni Preses HKBP Distrik 18 Jabarteng DIY, hupaborhat ma hamu sian huria on, dipasupasu Tuhanta ma panghobasionmuna na saleleng on baen sangap di goarna, tau las ni roha di huriana. Jala dipargogoi ma hamu gabe uluan ni huria HKBP Salatiga, Resort Jawa Tengah, Distrik 18 Jabarteng DIY, laos rap dohot inanta. Amen. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, nunga dipaojak Ho huriam di tongatonganami, jala disuru Ho do angka naposom manghobasi huriam. Pujionnami do goarmu jala dohononnami mauliate tu Ho, ai Ho do na paluashon naposom marhobas di huriam on na saleleng on. Pasupasu ma i, jala tumpahi asa marparbue, gabe hasangapon di goarmu, bahen las ni roha di huriami. Laos Ho ma na paborhathon nasida sian huria on, tu partingkian na naeng sidalanan nasida. Pasupasu, jala pargogoi ma nang keluarga nasida, asa saluhutna i gabe manumpak di las ni roha nasida. Hupangido hami tu Ho, marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende ma hita, mulak ma hamu, laos ro ma Pandita Erhan tu jolo. Debata do mandongani ho, ro di na pajumpang sogot, pangiring na ndang mansohot, Debata ma mandongani ho. Horas hita, horas be, sai pajumpang do hita muse. Horas hita, horas be, Tuhan mandongani hita be. Hamu angka dongan ruas dohot parhalado ni huria ni Tuhanta na di huria on. Di ari on laos paojakhon do pandita fungsional na imbaru. Mardomu tusi, tabege ma jolo surat keputusan ni pimpinan HKBP taringot tu penempatan nasida. Surat Keputusan Ketetapan Nomor 10 Pdt SK 02/2024 Ephorus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung, menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Erhan Gabriel S Nababan, ST, Sarjana Teologia, nomor induk pegawai 201561919027, tanggal lahir 19 Februari 1990, jabatan dahulu pimpinan Jemaat HKBP Sumbersari Resort Bandung Barat, terhitung mulai tanggal 1 Maret 2024, menjadi pendeta fungsional HKBP Resort Bandung Tengah, Distrik 18 Jabarteng DIY, dengan ketentuan ditetapkan dalam SK. Petikan keputusan dan disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia HKBP, Kepala Departemen Marturia HKBP, Kepala Departemen Diakoni HKBP, Biro Personalia HKBP, Biro Jemaat HKBP, Bendahara Umum HKBP, Komite Urusan Pensiun HKBP, Sekretaris KRP HKBP, Parhalado HKBP Sumbersari, Parhalado HKBP Resort Bandung Barat, Parhalado HKBP Resort Bandung Tengah, Praeses HKBP Distrik 18 Jabarteng DIY, BPSK HKBP, pertinggal 1 sampai 14 untuk dimaklumi. Ditetapkan di Pearaja Tarutung pada tanggal 12 Februari 2024, Huria Kristen Batak Protestan, Ephorus HKBP, Pendeta Doktor Robinson Butarbutar. Hamu Pandita Erhan Gabriel Nababan, Sarjana Teologi, nunga dibege hamu surat keputusan ni pimpinan HKBP taringot tu penempatanmuna gabe pandita fungsional HKBP Resort Bandung Tengah. Antong, na manungkun ma ahu nuaeng tu hamu, di jolo ni angka dongan na marpungu dison dohot di jolo ni Tuhan Jesus Kristus, Raja jala Nampuna huria i. Na olo do hamu paojakhon gabe pandita fungsional HKBP Resort Bandung Tengah? Na olo do hamu mamelehon dirimuna mangaradoti angka ulaon i, hombar tu naung niaturhon di HKBP? Dok hamu ma alusmuna. Na olo do ahu. Sai didongani asi ni roha ni Debata ma ahu, patupahon saluhutna i. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Ahu anggota Majelis Pekerja Sinode Distrik HKBP Distrik 18 Jabar Teng DIY, atas goar ni Preses HKBP Distrik 18 Jabar Teng DIY, di Minggu Kantate sadari on, tanggal 28 April 2024, hupaojak ma hamu gabe pandita fungsional HKBP Resort Bandung Tengah. Didongani jala dipargogoi ma hamu mangulahon ulaon i bahen sangap di goarna. Didongani jala dipargogoi Tuhanta ma nang inang nang inanta mangurupi hamu di ulaon i. Amen. Hamu angka dongan ruas dohot parhalado ni huria ni Tuhanta di huria on. Nunga hupaojak hami pandita fungsional na marhobas di huria on. Hupasahat hami ma nasida tu huria on. Jangkon hamu ma nasida di bagasan tangiang, huhut urupi hamu asa manjadi ulaon nasida, jala marlas ni roha dohot keluarga nasida di huria on. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, marhitehite Tuhan Jesus Kristus, Raja jala Nampuna huria i, mauliate ma rohanami tu Ho jala pujionnami do goarMu, ai ndang dipaloas Ho huriaMi so marparmahan. Alai dipabangkit Ho do naposoM Pandita Erhan Gabriel S. Nababan, sarjana teologi, gabe pandita fungsional HKBP Resort Bandung Tengah on. Asi ma roham, lehon ma Tondi Porbadia, TondiM na badia i margogoihon nasida, parsahalai, parbisuhi ma nasida, asa polin dibaritahon nasida hataMi. Lehon hahipason, gogoon dohot hiras ni roha, mangaradoti sude ulaon di huriaM on. Tumpahi ma saluhut na niula nasida, jala sai patubu ma hataM na binaritahon nasida, asa marparbue di ngolunami, paboa siseanMu hami. Pasupasu jala pargogoi inanami, mangurupi, pangurupi na nilehonMi tu naposoM on, suang songon i nang angka ianakhon nasida. Hupangido hami tu Ho marhitehite AnakMu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma hamu. Pinasahat ma Tuhanta Pandita Resort laho mandu acara mandok hata. Sahat ma hita mandok hata, parjolo hata partadingan sian Amang Pendeta Vandalen Gultom. Ro ma tu jolo rap dohot angka ianakhon, keluarga. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Mandok hata singkat dan padat hita dison. Anggi hata, mauliate. Mauliate ma, on ma hami. On ma hami sude. Jolo anakku siangkangan, Anggiat Gultom. Paduahon Hans Jakob Gultom, na patoluhon Yogawan Gultom. Molo na parjolo nga karejo, na paduahon kuliah di Salatiga. Na patoluhon kuliah do sian Siantar, keguruan bahasa Inggris. Na patoluhon, na paopathon boru nami, on ma dongan nami jabu Haibolon Gultom. Alani parjolo ma hupasahat tu Edang Soriba, dok bahata. Mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi ma di Tuhanta pardenggan basa, ala asi dohot holong ni rohana, boi hita pajumpang di bagas joro na badia on di bagasan las ni roha dohot hahipason na sian Tuhanta i. Yang kami hormati Amang Pendeta Resort, Amang Pendeta Burhan Sianturi, Amang Pendeta Purba, Amang dohot Inang, Amang Pendeta Erhan Nababan dohot Inang beserta rombongan yang datang dari Sumbersari, Amang Pendeta Nixon Samosir beserta Inang, dohot angka donganku pardihuta ni pandita, Inang Pendeta J. Aritonang dohot Inang Pendeta Todo Sirait. Suang songon i sude ruas ni huria HKBP Reformanda na hinaholongan. 2 tahun, kurang lebih 2 tahun kami melayani di HKBP Reformanda. Banyak suka dan duka dan kenangan-kenangan yang indah yang kami rasakan di HKBP ini. Untuk itu pada saat ini saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih atas parsaoran yang sudah kita jalin selama kurang 2 tahun lebih. Anggo tu seksi perempuan, kami sudah mengadakan perpisahan. Jadi, tu Ruth, Abigail, Ina Hanna, dohot Ina Kamis, semua seksi perempuan, kami sudah mengadakan perpisahan hari Kamis yang lewat. Oleh karena itu, hataku hupasahat ma jo parjolo tu paduan suara Glorius na niuluhon ni Inang Sintua Jusnita boru Situmorang. Kami mengucapkan banyak-banyak terima kasih karena pada minggu yang lewat setelah kami diojakhon di Salatiga, ro do sian paduan suara Glorius mengantarkan kami ke Salatiga. Terima kasih Amang Inang atas perhatian yang sudah diberikan kepada kami. Terlebih-lebih buat penasehat Amang Marangin Sirait. Terima kasih Amang atas kepeduliannya kepada kami, atas perhatiannya kepada keluarga kami, Pendeta Vandalen Gultom. Terima kasih juga buat guru koor Amang Thomson Hutajulu yang dengan kocak mengajar kami, Amang Ferdinand Lumban Tobing. Terima kasih buat paduan suara, koor-koor yang sudah diajarkan kepada kami. Banyak teknik-teknik koor yang sudah diajarkan kepada kami, bagaimana cara bernyanyi dengan baik, bagaimana cara berkoor dengan baik. Itu semua karena kasih dan karunia Tuhan yang diberikan Tuhan talenta kepada dua guru koor kami yang handal. Terima kasih Amang, kiranya Tuhan yang memberkati semua talenta yang sudah diberikan Amang kepada kami paduan suara Glorius. Pada saat ini juga kami, saya pribadi mohon maaf bila ada tutur kata saya yang tidak berkenan di hati semua anggota paduan suara Glorius, mohon saya dimaafkan. Suang songon i dohononku do hata muse tu lansia, tu paduan suara lansia. Maaf Amang, kalau akhir-akhir ini saya tidak bisa aktif ikut di persekutuan lansia karena ada sesuatu hal yang tidak bisa kami tinggalkan. Pada kesempatan ini juga saya mohon maaf bila waktu kita latihan di lansia, saya ada tutur kata saya yang tidak berkenan di hati angka inongku, amongku sude lansia na adong di HKBP Reformanda on. Penggeng saur matua ma hamu Amang, Inang, anggota punguan lansia, Tongka Panahit-nahiton, sehat-sehat ma hita saluhutna. Suang songon i dohononku do hataku tu sude ruas HKBP Reformanda na hinaholongan, bila ada tutur kata saya songon hata ni buku ende na mandok, nang pat, nang mata, nang pamangan, luhutna do marsala. Alani i pada kesempatan ini, atas kekurangan dan kelemahan saya sebagai istri Pendeta Vandalen Gultom melayani di HKBP Reformanda ini, tolong saya dimaafkan. Tangiangkon ma hami Amang Inang, asa boi hami lebih denggan lagi melayani di HKBP Salatiga. Songon i ma jo hata sian ahu, mauliate. Mauliate. Ya, mauliate ma di Tuhanta, naung patulushon ulaon sadari on. Mauliate ma di Amang LPSD, mewakili Mareses, Amang Pandita Simamora. Songon i nang mauliate di Amang Pandita resort nami. Kurang lebih hita marsaor 2 bulan. Banyak suka dan duka, 2 tahun. Banyak suka duka, mardongan tu Amang. Sitiopionku be i tu joloan ni ari. Mauliate ma di hamu donganku parhalado, na mangurupi ahu, marsiurupan hita dison. Molo sipata gogo soarangku, ba bedongku i. Tujuanku sada do, asa pita do huria i. Molo gogo pe sipata soarangku, ba i ma karakterku. Alai ndang hea huboan tu rohangku i, alani kurang lebih 2 tahun hita marsaor, ba Tuhanta mamasu-masu. Ingot hamu ma, ndang holan ahu do i 2 tahun. Pandita resort tiap pe so Pandita Rori, ndang gok 2 tahun. Ndang gok i. Ai tanggal 20 Agustus do ibana tahun 2020 diojakhon, jala pinda tanggal 17 Juli tahun 2022. Alani mauliate ma di hita, tangiangkon hamu ma hami di Salatiga. Jonok do Salatiga tuson. Hamu ulaon na denggan boi hita pajumpang. Mauliate ma di hamu Korama sian Sumbersari. Nga sahat be na pandita isi ate. Jadi HKBP Salatiga saonari kosong. Jadi saminggu on dua ulaonku, huula dison, huula disan. Ndang adong isi na pandita ya. Hubertanggung jawab do disi. Las rohangku bereng hamu, ba urupi hamu be na panditanta ate. nang Pandita Rosberi. Di hamu saluhut na ruas di huria, na huhaholongi hami. Sungguh luar biasa do burjumuna tuan. Nang tu keluarga nami. Tingki marsahit ahu, sungguh luar biasa do perhatianmuna. Tuhanta masumasu hamu. Alani i so tung lupa hamu manangiangkon hami di Salatiga. Ai di ari Minggu na diojakhon hami disi, husangkapi hami, alana sogot adong pertemuan dohot Ephorus di Bandung Barat. Ai diundang do tusi sude pandita resort dohot uluan ni huria, hami nga uluan ni huria di Salatiga. Jadi hami ro tusi sogot mewakili Salatiga da, Pak. Disangkapi hami, tanggal 30 ma hami borhat sian gareja on, jam 9 pagi. Alana ingkon sahat do hami di Salatiga, ai sarupa do. Ari Selasa do disi sermon. Ingkon sahat do hami disi mangadu sermon di tanggal 30 on. Tangiangkon hamu ma hami, sian huria on do hami borhat tu Salatiga. Alani i di parsaoranta hurang lobi 2 taon on. Molo tung adong pangkataianku, pamerengku, dohot soarangku tu hamu ruas di huria dohot donganku parhalado, na hurang manadophon hamu, maaphon hamu ma hami saluhutna. Asa songon hata ni natuatua ma ate. Sai malos ma bungabunga di padang na dangari, selamat tinggal ma di hamuna, selamat jalan ma di hami. Tuhanta masumasu hamuna, horas ma di hita saluhutna. Boti ma. Horas. Selanjutna, hata patujolo sian Pandita Erhan Gabriel Nababan dohot keluarga. Horas ma di hita saluhutna, amang inang. Horas. Na huparsangapi hami, amanami na mewakili, amang Preses, amang MPSD, amang Pendeta Simamora, dohot inang. Na huparsangapi hami, amang Pendeta Resort, amang Sianturi. Na huparsangapi hami, na ro sian distrik, perangkat distrik, amang Nixon Samosir, dohot inang. Songon i nang huparsangapi hami amang Pendeta F. Gultom dohot inang, dohot di saluhut angka amang inang parhalado di hurianta HKBP Reformanda. Jala na huhaholongi hami saluhutna ruas ni huria na adong di hurianta on HKBP Reformanda, suang songon i na ro sian HKBP Sumbersari, punguan Ama Immanuel, rap dohot angka dainang dison. Mauliate ma di ari sadari on, ari na pinarbadian ni Tuhanta Jahowa di Minggu Kantate, dipaojak ma marhite haputusan ni pimpinan ni hurianta manghobasi di tongatonga ni huria on, i ma amang Pandita Erhan Gabriel Nababan, dison ma hami. Ala hata patujolo do on, amang inang. Antong jempek ma dohononnami. Tangiangkon hamu ma hami, jala jangkon hamu ma hami. Rap marsitangiangan ma hita, asa margogo hami manghobasi huria ni Tuhanta di HKBP Reformanda. Asa saluhutna tahe na hupatupa hami mangkorhon las ni roha di ruas ni huria jala sangapon di Tuhanta. Tapungka ma, amang inang, parsaoranta mulai Minggu sadari on tu na mangihut dope, sai dipasupasu Tuhanta ma hita. Songon i ma hata sian hami, dipasingkop amang panditanta ma. Mauliate, horas. Mauliate, horas. Mauliate di Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Mauliate di abangku dison, amang Pandita Hasian Simamora, Preses na mewakili. Mauliate di amang Pandita Resort dison, amang Pandita Burhan Sianturi. Mauliate nang di amanami, Ama Immanuel sian Sumbersari dohot angka inang. Mauliate di abangku dison, amang Pandita Gultom dohot inang. Mauliate di abangku dison, di abang Pandita Nixon. dison dohot inang. Di sude tahe hita na pungu dison amang inang. Horas ma di hita. Horas. Nangkiningan Amang Pandita Gultom dohot inang dohot ianakhon nasida, tolu anak sada boru, di hami sada dope anak. Naeng ma nian adong boru. Ima tutu. Di Sumbersari hami amang inang tarpasupasu do. Sian na so sikola dakdanak on, na saon ma timbona hian, nuaeng nga na saon. I do. Jadi na kalas 1 SD nuaeng. Adong hubereng hami nangkin dison donganna do ba, si Posma goarna. I dia do si Posma? Oh, disi do, aduh. Itu Posma, Bang. Iya. I do, ndang nyangka hami do ba. I do, di SD Yahya, mulai sian TK halak on mardongan. I do, TK Yahya. Adong do tong orang dalam nami di Yahya, kepala sekolah ni SD, i do, Ibu Tiur ma Silitonga, ison do inang i nuaeng? Daong? Oh, daong ate, iya. Ai do makana juara torus on, i do. Ai orang dalam antong di bagasan kan. Kepala sekolah da, so tanggung i, i do. Las roha nami. Jadi, parjolo dohonon nami hata tu HKBP Sumbersari amang inang, berarti godang da, sudena. Godang cita-cita na so tercapai dope. I pos roha. Tu joloan ni ari, rap dohot inang Pandita Rosemary, boi gabe resort hurianta ate. Ima tutu. Ndang talu hurianta sian na asing, ndang talu. Betul. Motivasi, kemampuan, hati yang mau melayani, semua ada di HKBP Sumbersari. I do, alani pos rohangku, tu haduan, boi gabe resort hurianta ate. Pos rohangku amang inang da, denggan martupa, marture saluhutna, niuluhon inang pandita. Tingki rap hita di Sumbersari, ba, ndang adong boi baenon na terbaik. Alai pos roha, rap dohot inang pandita, pasti do jauh lebih baik HKBP Sumbersari. Mulak pe annon hamu sian on, dipasupasu Tuhan amang inang da, ganjang umurmuna. Na mangihut hata nami tu saluhutna na dohot ruas amang inang na adong di Reformanda on. Ai boha ma HKBP i? Adong do tondongta disan, adong do tondongta dison, adong do macam banyak, di semua HKBP ada keluarga kita. Jadi saya dengar informasi amang inang. Banyak yang bertanya kepada jemaat HKBP Sumbersari, "Boha do pandita Nababan i?" Gitu kan? Ate adong do hita manungkun kan? Adong. Nah, dung i ro ma alu sian Sumbersari. "Burju do da ba," inna kan? Adong deba na mandok, "Na jungkatan i," adong deba. Alai pangidoanku tu hita amang inang, saluhutna parhalado dohot ruas ni HKBP Sumbersari. Kenal hamu ma hami marhite-hite partinandaanmuna pribadi. Unang marhite hata ni halak. Ai anggo par-Sumbersari, laos boha inna, na holongan rohana i tu ahu. Ate amang inang ate? Oh, i do. Laos so denggan pe pangalahongku, denggan do di roha nasida nong i. I do. Alani i, pos rohangku, unang sian perspektif ni halak ditanda hamu hami, sian perspektifmuna ma. Angka na hurang lobi marsianjuan, angka na uli tapaheba-heba, tapaboa-boa, angka na hurang uli taanju, ate amang inang da, pos roha nami. Ndang Holan sada do amang inang na huboan hami tu hurianta on, holan holong do. I do. Alai ndang kebanggaan nong i. Holan holong hudok, ala so adong kemampuanku. I do. Molo disuru hamu ahu markur, age. Hera na marimang bao. I do, ndang huantusi manjaha on. I do makana nangkin marende punguan Ama Immanuel, ndang dohot ahu marende kan. So huantusi marende. I do. Disuru hamu ahu marjamita, we, mondok-ondok. Ate amang inang ate na sian Sumbersari? Oh, ai dia do. Ai sahata jo hita jo age. Sahata. Hah? Ai ndang mandok-ondok hape? Daong. Alai perkenalan nasida ma i tu ahu. Anggo perkenalanmuna tu ahu, pribadi-pribadi ma amang inang da. Jadi, ndang adong, disuru hamu ahu marmusik, so huantusi marmusik. Songon na maranggi boru do tusi, ndang huantusi. Disuru hamu mar aha do, Video aha do? Syuting apa, ndang huantusi, ndang nanggo aha huantusi. I do. Jadi pos roha di hahuranganki, jaloonmuna, anjuonmuna, tu joloan ni ari rap ma hita pauliulihon hurianta, tau sangap di Debata. Akhir kata, ndang malo mangkatai do, sian nangkiningan marpikir au, aha do naeng dohononku, ndang malo au. Maklum ma hamu amang inang da, anju hamu ma au di haposoonku, Tuhan ma mamasumasu hita. Horas ma di hita. Horas. Saonnari mandok hata mewakili ruas Amang Doktor Edison Nainggolan. Songon i. Na pinarsangapan, Praeses HKBP Distrik 18 Jabartengdiy, na diwakili Amang Pendeta Hasian Simamora, Pendeta HKBP Resort Bandung Tengah, Amang Pendeta Sianturi, Amang Pendeta Van Dalen Gultom, Amang Pendeta hulahula i, Amang Pendeta Erham Gabriel Nababan, parhalado ruas HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah, undangan, dohot hita sude na pungu dison. Syalom. Syalom. Terimalah salam kita, Reformanda masihaholongan. Horas. Jumolo ma tadok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa, na mangalehon tingki di hita marpungu di bagas joro na badia on, di pelantikan ni fungsionaris HKBP Bandung Reformanda periode 2024-2028, i ma Majelis Perbendaharaan, Sekretaris Huria, Bendahara, Dewan-dewan, Seksi-seksi, diuduti muse tu acara paborhathon Amang Pendeta Van Dalen Gultom, Sarjana Sains Teologi, dohot mangojakhon pendeta fungsional na imbaru, i ma Amang Pendeta Erhan Nababan, Sarjana Teologia. Huria ni Tuhanta, ahu jongjong dison na pinangido ni parhalado ni hurianta laho mewakili ruas. Alani i, marboha bahenon ma hita, molo tung adong pangkataionnami na hurang lobi. Songonari pe, atas nama ruas HKBP Bandung Reformanda, hupasahat ma mauliate tu hamu amanami dohot inanami, dohot naposobulung, na menjabat ketua dohot anggota Majelis Perbendaharaan, dewan-dewan, seksi-seksi, naung mengakhiri masa jabatan dohot denggan. Hata mauliate dohot penghargaan hupasahat hami di siala sude pelayanan dohot pengabdianmuna dengan mempersembahkan tenaga, waktu, nang materi pe. Tarida do i di harettaon pelaksanaan di berbagai program pelayanan di hurianta. Kebaktian Minggu, Sikola Minggu, pelayanan kategorial, dohot angka rencana kerja ni hurianta mardalan do dohot denggan. Alani i sahali nari, mauliate ma di hamu di sude pelayananmuna pasangaphon goar ni Tuhanta i. Udut tusi, selamat datang ma. Di amanami, inanami, dohot naposobulung sebagai fungsionaris na imbaru, na baru dilantik. Ra ndang harus sude hamu pejabat na baru ate. Adong do ra na baru stok lama. Sai dipatiur Tuhanta ma sude langkamuna, jala dilehon kesehatan, rejeki dohot ganjang ni umur, laho melayani di hurianta di angka tingki na mangihut. Tu Amang Vandalen Gultom dohot Inang Pendeta. Saleleng on adong do nyopen di hurianta. Alai di parlahomuna on ndang adong be nyonya pendeta, disingkat nyopen, na menetap di huria on. Dohot sude keluarga, pasahatonnami ma hata mauliate di sude pangkobasionmuna naung mardalan dohot denggan di huria on. Borhat do paduan suara Glorius mewakili ruas ni hurianta, mendampingi hamu di pangojakhononmuna gabe uluan ni HKBP Salatiga. Kehadiran paduan suara Glorius mencerminkan denggan ni parsaoranta selama di huria on hamu. Arop do rohanami asa tong dilehon Tuhanta kesehatan dohot kearifan di hamu manguluhon huria i di Salatiga, asa anggiat nian status ni HKBP Salatiga meningkat gabe resort. Jala arop situtu do rohanami asa hamu ma nian tercatat dengan tinta mas na gabe pandita resort pertama dalam sejarah HKBP Salatiga. Tu Amang Pendeta Gabriel Nababan, sarjana teologia, dohot Inang Pandita do ate, Inang Pandita boru Sinaga. Dohot sude keluarga, dohot inang natuatua i na mendampingi hamu ro tuson. Selamat datang ma melayani di HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah. Songon i nang tu rombongan na mendampingi Amang Pandita ro sian HKBP Sumbersari Resort Bandung Barat. Mauliate di haroromuna, sian i tarida do holong ni rohamuna, tu Amang Pandita on. I ma Pandita Nababan dohot keluarga. Pos ma rohamuna, basa do Tuhanta i. Denggan do jaloonnami, jala dukunganami Amang Pandita on dison. Angka na burju do ruas ni hurianta dison. Suang songon i angka parhalado dohot uluan ni resortna, angka na burju do sude. Pos ma rohamuna, dukungonnami do hamu mangula di HKBP Bandung Reformanda on. Huria ni Tuhanta, salam kebanggaanta i ma Reformanda masihaholongan. Bertahun-tahun do salam on membangkitkan semangat kerohanian yang mencerminkan ikatan kekeluargaan yang sangat erat di sude ruas ni HKBP Bandung Reformanda, tanpa memandang latar belakang. Nang pe 13 taon dope usia ni HKBP Bandung Reformanda. Alai sebelum dilehon Tuhanta di hita gareja on, na gabe HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah, nunga ganjang sejarah perjuanganta asa sahat tu huria on. Ala ni perjalanan na ganjang i, tong do sada hita dirahut holong ni Tuhanta i. Menurut pengamatan kami, sudena i tercapai karena terpeliharanya beberapa hal. Pertama, saling menghargai dan menghormati antar sesama jemaat, parhalado, dan pendeta. Santun dalam berkomunikasi, rendah hati dan menghindari sikap saling menyalahkan, namun mengedepankan sikap saling mengisi. Teguran disampaikan secara sopan sehingga terhindar dari kehilangan muka. Sai tapertahanhon ma sudena i asa berkembang komunikasi gerejawi di hita dalam kehidupan sehari-hari, asa lam berkembang kondisi masihaholongan berdasarkan kasih Kristus. Untuk itu, mari kita saling mengingatkan dan saling mendukung. Punguan na hinaholongan, arop do rohanami kerjasama yang baik dari Pendeta Resort, Pendeta Burhan Sianturi, Pendeta Nababan, parhalado fungsionaris ni hurianta na baru dilantik i, punguan kategorial dohot sude ruas akan menambah semangat untuk meningkatkan kualitas pelayanan di hurianta. Di sude pelayanan naung mardalan dohot denggan i, porlu do ra tangkaji bentuk pelayanan na lebih berkesesuaian. Asa meningkat nian partisipasi ni remaja dohot naposo bulung di angka kegiatan ni hurianta, terutama kebaktian sore. Songon i ma jolo hata sian hami, mohon maaf molo adong na hurang lobi di ungkapan dohot pangkataionnami, mauliate. Reformanda. Masihaholongan. Masihaholongan. Reformanda. Horas, mauliate. Mauliate di Amang Nainggolan, terakhir mandok hata mewakili parhalado, Sintua Nyonya Jusnita Sirait, boru Situmorang. Selamat hari Minggu ma di hita sude amang inang. Selamat hari Minggu. Pendek nama dohononku ala nga godang angka hata na uli nangkin na dipasahat ni amang pendeta dari khotbah juga dan dari kata sambutan. Jadi sabar ma jo ate amang inang ate. Nah. Na huparsangapi hami amang pendeta hasian BM Simamora, S.Th., M.Pd.S.D., mewakili amang Praeses HKBP Distrik 18 Jabar Tinggi, dohot inang na adong do dison nuaeng. Pendeta HKBP Resort Bandung Tengah, amang Pendeta Burhan Sianturi, S.Th., amang Pendeta Pandalen Gultom, S.Th., dengan inang, dan Pendeta Erhan Gabriel Nababan dohot inang, songon i sude parhalado di HKBP Bandung Reformanda on, tarlumobi na huhaholongi hami sude naposo bulung dohot jemaat ruas HKBP Reformanda. Salam damai sejahtera ma di hita saluhutna. Tapuji ma Tuhanta, apala di bagasan sadari on ari na niparbadia ni Tuhanta. Mansai godang sipasahatonta tu Debata. Sehat hita saluhutna, ceria hita saluhutna, songon i tarlumobi di tamunami koor ama na sian Sumbersari, amang ya. Mansai las rohanami di haroromuna. Ya, amang ya, selamat datang, amang, di huria HKBP Reformanda. Jala mandok mauliate do muse hami tu Tuhanta pardenggan basa i, i ma na mangalehon tingki, apala di bagasan minggu on boi do dipatupa pelantikan ni fungsionaris HKBP Bandung Reformanda periode 2024 sahat tu 2028. Dohot do disi majelis perbendaharaan, dewan-dewan dohot seksi-seksi. Songon i na paduahon i ma acara paborhathon ni amang Pendeta Pandalen Gultom, sarjana sains teologi, dohot na mangojakhon amang pendeta fungsional na baru di hita, i ma amang Pendeta Erhan Gabriel Nababan. Au dison jongjong mewakili sian parhalado, alana au sandiri boi ala gabe parhalado resort do da, ndang na sian Gloriosa au mandok hata, alai utusan sian parhalado. Jadi hupasahat hami ma tu amanami inanami parjolo na sude naung dilantik, naung menjabat di periode-periode na salpu, ketua majelis perbendaharaan, seksi-seksi mengakhiri masa jabatan dohot denggan. Di siala sude pengorbanan tenaga, waktu dohot materi na sangat berharga na pinillit hamuna i, demi kelancaran ni pelayanan dohot pelaksanaan di berbagai program ni hurianta, sahali nai hupasahat hami ma mauliate. Laos songon i ma nang tu fungsionaris na baru dilantik. Selamat melayani ma di hamu amang inang. Sai Tuhanta ma na mandongani di na mangulahon sude tugas na hombar tu jabatanmuna songon fungsionaris ni HKBP Bandung Reformanda. Sai dilehon Tuhanta ma hikmat, kesehatan, gogo dohot pambahenan na tulus melayani di hamu angka pelayanan dohot angka di kegiatanta sehari-hari. Angka sude i Tuhan, angka sude na diulamuna gabe ma i marsinondang di hurianta. Hudokkon hami ma tu Amang Pendeta Erhan Gabriel Nababan dohot inang dohot keluarga dohot na pataruhon dope. Selamat datang ma Amang di HKBP Reformanda on Amang ate. Anggo dohot inang nunga sering hita pajumpang di distrik ate inang ate. Inang ini sangat lembut sekali. Jadi harap do rohanami di parsaoranta on di ina Reformanda in. Gabe sude hami angka ina, angka ina soripada i inang. Jadi molo boi pangidoannami, ingkon ro do inang tu parpunguannami dison, nang huboto hami godang do kegiatan ni inang di Bandung Timur. Ya inang, i ma harapannami. Kalau tu Amang Erhan, selamat melayani ma Amang. Sai tongtong ma dilehon hikmat tu Amang. Burju do hami parreformanda on. Sai anggiat ma hita bisa bekerja sama, bahu-membahu, meningkatkan pelayanan di huria on. Kita binalah komunikasi gerejawi antara parhalado, ruas, dohot angka na asing dope, guru sekolah minggu dohot na asing. Khususnya tu Amang Pandalen Gultom sekeluarga. Mauliate ma sude pelayananmuna Amang, naung mardalan dohot denggan selama 2 tahun. Sai lam tiur ma langka ni Amang dohot Inang di huria HKBP Salatiga. Pos do rohanami Amang ala naung seri do hami na ari Minggu i. Memang luar biasa HKBP Salatiga. Tarlumobi di pelayanan ni remaja dohot naposo bulung. Jadi hami Amang molo di Reformanda on, mansai hurang dope pelayanan remaja dan naposo. Semoga Amang bisa nanti untuk sampe godang, sampe penuh ma annon garejanta on. Alana di Salatiga, ndang kesehatan gareja i sude angka naposo dohot remaja. Jadi i ma harapannami tu Amang dison. Jadi Amang, sehat-sehat ma Amang di Salatiga dohot Inang ya Amang ya. Angka na denggan i ma diboan Amang sian Reformanda on Amang. Ndang tagam on so adong pangalangkanami, pangkulingnami tu Amang. Jadi tinggalhon Amang ma saluhutna dison ate Amang da. Jadi i ma Amang sidohononnami ala naung jam 1 on. Adong ma dison hubaen sada pantun. Bagaikan buih di lautan, ombak laut yang tak bisa dihentikan. Bila kami melakukan kesalahan, hanya permintaan maaf yang kami sampaikan. Pidong sitapi-tapi, habang di atas hauma. Horas ma hamu Amang, Inang, Pandalen dohot keluarga tu hupaborhat hami tu HKBP Salatiga. Horas ma nang hami na tininggalhonmuna di HKBP Reformanda. Horas ma, mauliate ma di hita. Las roha ma majelis perbendaharaan dohot bendahara laho pasahathon nang Amang Nainggolan nangkiningan dohot utusan parhalado sian resort pasahathon cenderamata. Ro ma Amang Pandita Pandalen tu jolo dohot Inang. Ro ma hita. Amang Nainggolan, naung, aduh, sudah. Oh, ro ma Amang, sudah. Baen pos saluhut las ni rohanta, tepuk tangan ma hita saluhutna. Mauliate ma di Tuhanta, i nama acaranta. Hombar tusi marende ma hita nomor 720, laos jongjong ma hita asa tatutup parmingguonta. Naeng marsinondang ngolungku diigil Jesus i, manang di dia pe ahu tongtong huingot i. Tiur marsinondang i do niigil ni Jesus, tongtong marsinondang, manondang do ahu tutu. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Pasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM, pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on, patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Jalo hamu pasupasu sian Tuhanta. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amin. Shalom, horas ma di hita. Shalom, horas. Selanjutnya acara kami serahkan kepada panitia. Terima kasih. Jongjong ma dison amang pandita Pandeleng Gultom rap keluarga, dung i jongjong ma pandita Erhan dison. Laos tajalang ma angka amang inang, laos mulak hita tu laho mambuat sipanganonta. Dung i dung sae marsipanganon, adong dope nung acara ramah tamah sian hita. Tuhan Allah beserta.